Ni bula, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema mai ena yakavi ni siga Moniti, na siga ka21 ni siga ni vula o Okosita. Nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko na vanua cava ga o ni vakarogo tiko mai kina ena bogi vinaka edai. Keirau nanuma me keirau sema tale nikua ena kena rogo tiko na domona na kovana kei Hawaii ena siga enanoa, ena kena vakadewataki tiko ga mai na veika sa yaco tiko, na veivueti kei na veika matailalai eso, me baleta na veika yaco tiko ena yanuyanu o Maui. Keirau vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni kece sara na vakatataro tiko mai ena vuku ni kama. So tale ga ra wasea tiko mai so na veika ra kila, ra rogoca, keirau vakavinavinaka kina. Vinaka vakalevu sara na nomuni veikauwaitaki kei na noda sema vata tiko ena oloolo e tara tiko na vanua o Hawaii ena tiki ni gauna oqo, e. Me vaka na kena ivakarau, e tiko qo dua na sere e lagata na turaga dau lagasere Hawaii o Israel Kamakawiwo'ole. Dua na turaga qo kilai levu na lagasere, buturara ni lagasere ena vanua qo Hawaii. Au nuitaka ni o ni na marautaka na domona na cauravou qo. Ni bula, ni bula vinaka. Vanua cava ga o ni sema tiko mai kina nikua, au nuitaka ni o ni na marautaka na lekaleka wale ga ni noda veitalanoa nikua ena kena gole tiko ga ni na veibulagoci ni veika e sa mai kilai tiko ka matata tiko vei keimami ena siga vinaka nikua e Hawaii. Keitou Siga Tabu tiko qo, na ika20 ni siga, au kila ni Moniti tiko qo mai Viti. Ni bula, aloha. Trouble melts like a lemon drops high above the chimney top. That's where you find me, oh, somewhere over the rainbow. Sa rogo vinaka dina na domona na cauravou dau lagasere oya, o Israel Kamaka Wiwo-Ole, cauravou qo e sa mai leqa, ia na domona e se dau rogo vinaka tu ga ena veisaqata qo i Hawaii. Na noqu kalasi mada ga, na noqu veivakatavulici tiko qo ena University e Hawaii. Na gauna mai caka tiko kina na sogo ni caka vuli. Keimami sa veivakatavulici ga ena mona livaliva, au qai dau vakatagitaka tiko na sere qo vei ira na noqu gone vuli. E dua na ka nodratou marautaka, rogorogo vinaka na nona sere na Over the Rainbow, e Somewhere Over the Rainbow. Au digitaka tale ga na sere qo, da rawa ni raica ni vaka me solia tiko beka dua na inuinui ni da kila na ibalebale ni drodrolagi, vakaivolatabu, da kila ni vakaibalebale na drodrolagi, ena sega tale ni luvuci na vuravura, e. Ia na ka sa mai yaco qo e Hawaii, na kama levu e vakayacori mai Lahaina ena yanuyanu o Maui, da nuitaka ena nona qaqa ni sere o Israel Kamaka Wiwo-Ole, ena vakaraitaka tale beka ga ni na sega tale vakadua ni dua na kama vaka oqo me na yaco ena vanua oqo o Hawaii. Qo e dua na kama au vakamacalataka tiko vei Lavo, e dua na kama e sega beka ni dodonu me a yaco me vaka oqo na kena irairai, e. E levu na ka e a sega ni a vakayacori. Keirau na veitalanoataka tiko vata kei Lavo nikua eso na ka me vaka na kena tagi beka mai na alamu, se na kena ciqomi ni tukutuku ena telefoni, veikauyaki, se na kena kacivaki mai na retio yaloyalo, se na retio na veika ena varau yaco, e. Ko gona kina keirau nanuma me keirau mai dabe vata tale ena yakavi nikua me keirau veiwasei tale yani vei kemuni ena bogi vinaka edai. Bula vinaka Lavo, vakabula mada mai vei ira na vakarogo tiko. Ni bula vinaka na wekada, vinaka vakalevu, vuniwai Tarisi, na vakamacala totoka ya baleti ira na wekada qo Hawaii, na cauravou ya o Israel, na nona lagasere tiko. Au vakadinadinataka ni sere vakaciriloloma, vakabibi na kena mai yaco tiko na leqa e sega ni namaki, era sega ni vakarautaka na wekada na taukei ni vanua oqo i Hawaii. Na nona vakamacalataka tiko Tarisi e vica na ka ya, e lako sara tiko na noqu vakanananu na ira na wekada na taukei ni vanua oqo, ni ra qali tu vaka Amerika, e sega ni senitaki e dua na veiyalayalati. Vakasamataka na Treaty of Waitangi vei kemuni na wekada ni vakarogo tiko mai Niusiladi. Via sivia e tini vakacaca na yabaki neitou toka mai kina. E a caka dua na veiyalayalati ena 1840, na Treaty of Waitangi, sainitaki kina. Era bau toka kina eso na nodra iyaubula na wekada na Maori. Mai Australia, da raica na kena veibasai vakayacori kina. Wale tiko ga qo sa qai ra vakatarai na taukei ni vanua mai Australia na wekada na Aboriginal to be citizens of Australia. Na gauna kecekece era sega ni recognize-taki tu o ira na wekada vaqo, e. Ni da gole mai qo i Hawaii, na veika e vakayacora na matanitu o Amerika, e sega ni sainitaka dua na veiyalayalati. Da qai raica na qele e kau vakailoa vei ira na taukei ni vanua. Era mai biu tu qo ena vanua era sega ni dau vakaitikotiko kina e liu, vakabibi na kena ivakaraitaki na vanua keitou tiko kina qo e Big Island, ena city qo e Hilo. Na vanua e toka kina na airport e Hilo, o ratou na taukei ni vanua eratou vakagalalataki ena baravi ya. Ko sa mai toka qo na iroro ni waqavuka, e. E sega ni dua na ka era cakava rawa kina na wekada eke. Koya ko Doctor Tarisi, niu raica na ka me yaco na ka vakaloloma qo, sa tu mada ga na veivakalolomataki e yaco vei ira na wekada eke, ni kau laivi vei ira na nodra iyaubula kei na nodra qele. Era vaka mada ga na taoni ya o Lahaina, Lahaina, e tiko tale eso na yasa ni vanua i Maui ya, era tu kina na turaga marama vakavatu. Era na da kaya, ia na taoni qo ena viavia toro toka dua na gauna balavu me na tarai cake tale baleta ni ra tiko kina na wekada qo, e vaka e sega ni dau kauwai tiko tu because it's a historical town. Na koya ko raica keda da vakaduiduitaitaka vei keda mai Viti, e tiko na noda ivola ni ka bula, e volai tu na noda qele, eda sa kila. Eda kalougata vakalevu niu raica tiko. E kalougata vakalevu ni o keda, eda sa noda tu e voleka ni 90 na pasede na qele mai Viti, me vakatauvatani kei ira na wekada ke. Ira na wekada ke nodra itovo sa yali, nodra vosa sa yali. Era sega ni dra vosataka dua na iyatuvosa me tiko kina e tolu se va na vosa dina vakaitaukei. Na yanuyanu ga au vakabauta o Niihau, ko ra lai tiko kina oqo, e viavia 80 ga na wekada na Hawaii. E vakatabui me dui curu na yanuyanu ya me ra tiko kina me ra dra vakabulabulataka kina na nodra itovo kei na nodra vosa. Ka ni da sarava tiko na kama vakaloloma vakadomobula e mai yaco, e dua ga na iwiliwili levu era vakaleqai na nodra bula o ira sara ga na wekada na taukei ni vanua e Hawaii. Koya ko marautaka kina, vuniwai Tarisi, na veitalanoa oqo. It's like an update mai na nodaru veitalanoa tiko e liu, ni levu sara tiko era vakatataro tiko mai. E levu na ka era vakataroga tiko mai. Vakabauta na veitalanoa ya sa mai yacova ga na vica na 38,000 era sarava tiko mai ena ivola mata. Sota ke balavu na noqu vakamacala, vuniwai Tarisi. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ni bula, ni bula vinaka, dou bula vinaka mai Wellington. Radini, talatala Walitia Mudu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Dou bula vinaka na sema tiko mai Amerika Levu, mainland. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena noda mai veitalanoa ena siga vinaka nikua. Levu sara era vakataroga na vu ni kama. Se sega tiko ga ni matata na gauna nikua, ia, na veitalanoa ga sa mai ciqomi tiko, na kena sa yaco mai na cagilaba, Cyclone Dora, sa mai vakabalea kina e vica na duru ni livaliva. E sa tauri mai na kena itukutuku matailalai ni a sa tekivu na kama ena mataka lailai ni siga Tusiti. Na lewe ni cagi sa tekivu tiko mai na Siga Tabu. Kena ibalebale ni kaukaua ni cagi Siga Tabu, lai Moniti, Tusiti, sa rabale e vica na duru livaliva. Sa sega tale ga ni yavala na nodratou telefoni, e? Ia beka na vu ni kama e tukuni ga ni lutu na duru livaliva, qai lutuka yani eso na veikau, ka lutu sara yani kina co, sa tekivu sara ga mai kina me tekivu kina na kama, e. Ia na kama e a kama mada vakalailai na mataka lailai, e ratou sa qai gole yani na tabana ni bokobuka, ratou lai sogota na, tarova na dewa ni kama. Ya na ka au rogoca nikua, au veitalanoa tiko e vica na wekaqu, noqu itokani kai Hawaii, era vakamacalataka tiko. Sa tekivu na kama, sa mai oti yani, sa mai boko na buka. Qai gauna qai liwa kaukauwa tale mai kina na cagi, na Cyclone Dora, koya na cagilaba koya lako mai Mexico, sa qai vaka me riva tale na buka koya sa boko ena mataka lailai. Ko na kena qai liwa mai ya na cagi rauta na 2 kei na 3 na kaloko, sa siro sobu sara ga mai delana na yameyame ni buka. Qai lako tiko mai ya sa yameyame balavu sara ga, e. Sa sega tale ni vaka me toka ga e dela ni qele. Na kena sa tekivu me ra kama mai na veivunikau, sa tekivu lakova sara ga mai na koro turaga o Lahaina, e. Ia vei kemuni na vakarorogo mai na neirau a veitalanoa na vica na siga sa oti, au via vakaraitaka tale na mape kei Hawaii, e. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni a vakarorogo mai na neirau veitalanoa, levu sara vakavinavinaka mai, baleta ni matata vei ira na vanua era tiko kina na veiyatu yanuyanu, e Hawaii. Vakamacalataka tiko qo na yanuyanu keitou tiko kina, na Big Island. Ko toka qo i ra, ko yacana tiko o Hawaii sara ga. Rua tiko na kena rara ni waqavuka, e dua na tauni qo ko keitou tiko kina, o Hilo. Qo na rua na ulunivanua cere ena vuravura, Mauna Kea vata kei Mauna Loa. O Mauna Kea e ulunivanua cere ena vuravura kevaka me wili mai na kena cere mai na boto ni sauloa. E cere cake sara mai vei Mount Everest. Io, Mount Everest e ulunivanua cere taudua mai na dela ni qele. Koya e veivakurabuitaki kina na ulunivanua rua qo e toka qo e rua, Mauna Kea kei Mauna Loa. Ia, e sa na dua qo tiko tale kina na rara ni waqavuka o Kailuakona. Ia, i tai yani qo toka sara ga kina qo Maui. Ko Maui gona qo koya caka tiko kina na kama, qo na koro turaga makawa o Lahaina. Eda raica toka qo. Na neirau a gole yani Maui na macawa sa oti, keirau a laki tiko ina rara ni waqavuka o Kahului. Ia o Lahaina e toka mai tai qo. E toka na ulunivanua, E tai qo, koya toka vaka na yasayasa vakara kei Maui. E tadrava toka na siga, e vanua sigasiga tale ga. Era kaya tale ga na yaca ni vanua o Lahaina, kena ibalebale sara ga na the cruel sun. Na la, e lako mai na vosa na ra. Na ra na vosa makawa na matanisiga, na siga. Na kena coko vata na vosa ya na Lahaina, e vakaraitaka ya ni vanua ya e vanua mamaca ka vanua sigasiga. Da qai raica tu na noda yaca ni veivanua vei keda na veiwekani na veivanua na Pasifika, ra vakaibalebale tu, e, na yaca ni vanua. Qo sa qai toka qo Honolulu, Honolulu qo sa qai koro turaga na gauna qo. Na koro turaga o makawa o Lahaina. Qai toka qo na yanuyanu o Lanai, sa qai tiko qo na yanuyanu o Molokai. Ia, ni raica toka mai qo Kalaupapa, e? Kalaupapa gona qo na nodra koro o ira na wekada gona ko a vakamacalataka tiko na siga vica sa oti, na o ira na Vukavuka. Tautauvata ga na veika e yaco mai Makogai. Mai Viti, a digitaki dua na yanuyanu, me tu ga vakataki koya, kua tale ni dua tale me ra tiko kina, ka ra sega ni tauvukavuka. O ira ga na tauvukavuka, ra gole yani o ira na marama sisita ni lotu Katolika me ra laki veiqaravi ena vanua mai Makogai. Tautauvata sara ga kei na yanuyanu qo o Molokai, na kena koro makawa o Kalaupapa, ka ra laki tiko kina na wekada era tauvukavuka. Sa qai gole yani o Oahu, qo o Honolulu, o Laie e tiko e cake qo, sa qai tiko yani qo o Kauai. Ni Kauai ko na yanuyanu toka ena vualiku kei Oahu, sega ni laurai tiko kei na yanuyanu o Niihau, ko e vakamacalataka tiko ya o Lavo, e, na yanuyanu era tiko ga kina na kai Hawaii dina sara ga, kai Hawaii botoboto. Ka ra vosataka tale ga na vosa, era bulataka sara ga na bula makawa me vaka na qoli, na siwa, na tei dalo, e, tei kumala, levu i kena kumala. Lavo, dua mada nomu vakamacala ena mape qo, ni bera ni daru na gole yani na ulutaga ni kama ena yanuyanu o Maui. Vakabauta na nomu vakamacala, ia, Tali, sa bau matata vinaka sara ga. Ia sa tale dua na ka da na tukuna kina, vakabauta na siga vica tale ga sa oti, vakamacalataka tiko e dua tale ga na mape ya. Totoka ni da raica ni levu na gauna da rogoca na itukutuku ena veiyasai vuravura na veimataqali isoqosoqo era vakauta na itukutuku, era nanuma tu, ra tukuna tiko ga ira, the Hawaii Island is burning. Koya ni mai sereki vaqo, e matata vei keda raica na veiyanuyanu tu qo. E ono na yanuyanu era tawani tu, levu tale na veiyanuyanu lalai era curu voleka, e levu era dromu. O tiko ena tadrua ni yatu yanuyanu qo, na yatu Hawaii. Ia dua na wekada e sema tiko mai qo, vakabauta Nasa Ralogaivau, o mai, e lako tiko levu na itukutuku eda rogoca wavoki tiko baleta na vu ni kama e vakayagataki na laser weapon. Io, ni yaco so na leqa vaqo, da na rogoca se da na raica, se da na wilika e levu na itukutuku era na vakadewataka e levu, e. Dua na ka me da na rogoca toka na bogi nikua. Kevaka ni vakamuria tiko mai na itukutuku vakamatailalai e tabaki ena vualiku kei vuravura na yasayasa vaka-Amerika qo. Na keda kila na yanuyanu qo Maui, na kama e caka tu na yanuyanu qo. Na siga e caka kina na kama qo, e tolu se va tale tiko na kama e yaco tiko na yanuyanu lailai qo. Ke bale ke lako tiko mai na vakanananu ni vakavuna na laser na kama, o ira na wekada ena yanuyanu o Maui ni yaco mai na draki katakata sama, na kama e lako tu ga vakalialia. Era sega ni kauwaitaka kina na siga ya. O ira na wekada era tiko e Lahaina ni yaco tiko na kama. Dua tale ga na itukutuku e lako mai, au vakabauta na vakadeitaka mai o Tarisi na italanoa qo ni o ira na bukabuka era sega ni tiko ena yasana mai kadua, na yasana na ra kei Maui, o ratou lai saga tiko me ratou bokoca na kama ena tai yani sara kadua. Ko na roro ni waqavuka na delana mai ya. Baleta ni sega ni ka levu na kama mai yasana qo. Ia na ka wale ga e duidui kina na kaukauwa ni cagi o koya e liwa mai ni sa oti toka na vasigalevu, e. Ia, au vakabauta da vakasamataka na eso na conspiracy, e theory e wiri wavoki tiko qo, e. 2018, dua na kama levu mai California. Levu ra mai beitaka ni na laser e vakavuna tale ga ya. Ena veivanua kece ga na veiyasai vuravura, dua na kama levu cauravou tiko qo mai Rusia, keda sega ni kila tu. Mai Spain lako tiko qo dua na tamani kama levu vakaitamera. Ia kevaka eda sa kaya tiko ga o e vakavuna tiko na laser, na veika qo se nakita na kena kama. Ke bale ke dua e nakita na kama ni vanua qo sa dua na na veivakalolomataki levu e yaco, e. Na levu ni tamata era mate, na wekada qo na taukei ni vanua o Hawaii. Levu tale ga na itukutuku sa qai lako tiko mai na nodra rarawa na itubutubu, taukei ni vanua, ni levu na gone lalai era sega ni lai vuli, era tiko i vale, e vakaleqai na nodra bula. Koya e, kevaka eda vakasamataka na veika e yaco vei ira na wekada, ena bibi vei keda na noda kauwaitaka kevaka e yaco mai Viti se dua tale na vanua eda tiko kina, e? Meda na raica kina na itukutuku e lako wavoki tu kei na ka eda raica na vu dina ni veika e yaco. So na gauna eda kaya, o, na Kalou e sa lewa ni Kalou ya. Io, e dina. Eda raica na leqa ni gauna ka yaco tu nikua. E wele tiko na noda Kalou ko eda qarava. Na ka oqo sa vakavuna tiko ga o keda. Climate change, veiveisau ni draki, duidui na ka eda kauta mai. Ra vakamacalataka tiko eso era dau ni volavola ena macawa oqo me Siga Tabu tiko nikua eke, na levu ni co vata kei na kau madua e bini tu ena veivanua talasiga i Lahaina, e tukuni tiko kina it's dry fuel. Kena ibalebale na co, na kau, na ka kecekece oqo, waraka ga me dua ga na ka me vakawaqara. Io. Io, ko oqo e sega ni waraka me vakawaqari. Sa lutu na livaliva, sa lako na kama, sa qai liwa mai na cagilaba o Dora. Ia, koya e vakavuna me ra tavaya na wekada me ra veiciciyaki sa bera. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai nikua. Dou bula vinaka na sema sara tiko mai Labasa. Vakavinavinaka tiko yani ni rogo vinaka tiko yani Labasa na biau livaliva ni veitalanoa ena siga vinaka nikua. Sema tale tiko mai qo ratou na wekada mai Sacramento, mai Santa Rosa, mai Amerika. Vakabula tale tiko ga vei dua na marama qo, marama naita, Lisa Mule, mai Austria, mai Europe. E sa, bula vinaka marama naita, vinaka vakalevu na vakarogo tiko mai na porokaramu qo, ni noda veitalanoa. Na marama qo a mai gade tiko qo i Hawaii. Vuqa sara na nona itaba kei ratou na makubuna. Au kila marama naita ni o ni marautaka na nomu gade mai Hawaii. Ia sa kaloucani keimami sa mai donui tiko qo na kama, e. Ia na kama, me vaka e da vakamacalataka tiko ya na vaka ka tukuni tiko o Lavo, e. Ena levu tu na conspiracy theories, e. Ia na vaka sa vakamacalataka tiko o Master Kali, na yanuyanu o Maui, e keitou kama tale tiko ga i Hawaii. Au mada ga au raica, au vaqara na laser, au sega ni raica na laser. Keitou tale ga keitou kama tiko. Kama tiko o Waimea, kama tiko o Kau, kama tiko o Naalehu. Eratou lako yani na dau bokoboko, eratou bokoca. Kama tale tiko ga o Oahu. Vica tale ga na veivanua i na yanuyanu o Oahu, e caka tale tiko ga na kama, ra lako yani na dau ni bokobuka, ra laki bokoca. Ia na ka ga e leqa vei iratou na wekada mai Maui, ena gauna eratou sa gole kina na dau ni bokobuka ki na tokalau. Na tokalau ni yanuyanu, koya e yawa mai vei Lahaina, e. Eratou a gole na mataka lailai ni a kama tale tiko ga mai kea. Ni sa tekivu lutu tale ga na duru ni livaliva, sa tekivu ra lutu tale ga so na veivunikau. Era tiko vinaka sara ga mai kea o ratou na tabana ni bokobuka. Sa tekivu kama na vanua koya i Lahaina, e. Oya e so na veitukutuku ka keitou ciqoma ena mataka nikua ka se toso tiko ga na kena veivaqaqai, qo na veitukutuku e so e cabe sara ga mai vei ira na wekada na kai Hawaii, e so vei ira keitou cakacaka vata, keitou veitalanoa tiko na yakavi nikua, ena veika eratou rogoca. So eyewitnesses, kei ira tale ga na veiwekani, era tiko sara ga mai Maui ena gauna sara ga ni kama. So they actually experience it, e? Me vaka ni na ka sa tukuna mai ya o Lavo, e? Ena levu na conspiracy theory, dua tale ya na veivale ni lotu. Io, e so na vale ni lotu, so tale ga na vale era sega ni kama, io, so tale ga na vale ni lotu era kama. Wili kina na nodratou vale ni lotu, na lotu Buddhist. E kama yavu sara ga, e duru tu ga o Buddha, sa yali nodratou vale ni lotu. Ko gona kina na levu na gauna eda na, you know, we always jump to conclusion. Ni da dau, na noda bula beka veisiga, dua na ka bibi beka o rawa ni veivakauqeti kina vei keda. Me da kakua ni vakabauta na ka ga eda wilika. Da vakauasivi na ka e biu tu mai vei na mona livaliva. Koya ga dua na ka o sa wilika tu, sa vakabauta tu. That's why we need to do research, vakatataro, vakadidike, vakekeli, me rawa ni o kila mai kina na dina ni veika e yaco dina. Vei keimami tiko qo i Hawaii, keimami vakila tiko na veika e yaco qo. Kevaka so vei kemuni na tukuna tiko mai na laser, vakacava mo dou taro mai vei keitou? Vei keitou na tiko i ke. Vakacava kemudou raica na laser? Lavo, dou mada na vakamacala tikina ya. Lavo, iko mute tiko. O, ia, kere veivosaki. Na vale sara, io. O na, ia, na conspiracy theory. Sega ni da veitalanoataka na bogi nikua na veitheory kece qo. Sorry, na nomu tiko na kena semati vata tiko ga na kena vakamai na veivanua qo, baleta ni ra sega ni rawarawa ka na wekada e Lahaina, era na taukei ni vanua. So ra nanuma mera lako mai me tara kina dua na tauni vou, smart towns. E vaka tiko so nodra vakanananu. Io, keitou vakarogoca toka na itukutuku na yakavi nikua ni na vakarau lako mai na president o Biden na macawa beka me tekivu ni mataka. Mataka. I Maui me lako i Lahaina, sa dua na ivakaro sa lako mai na federal government me kakua ni dua na qele era ni taukei ni vanua me ra dua mai tuba me volia. Ke bale ke tiko na vakanananu ya, ena cala beka na nodratou vakanananu me vakamai na tauni, me ratou tara dua na tauni vou. Ya dua na ivakaro sa lako mai qo. Me tou vakabauta ni ratou sa rogoca na itukutuku na liutaka tiko na matanitu ke ni vabeka tiko eso nodra vakanananu. E vakamacala tiko mai kina dua na marama na macawa sa oti. Sa lako tiko yani na qiri vei so era via volia na qele, o koya sa ra kama yavu kina na vale. Ia sa lako mai na ivakaro ya me vakatabui me kakua ni dua e volitaka na nona qele me ra taratara vaka tale na vanua ya o ira na taukei ni qele. Ia. E vinaka kina ni da rogoca e levu e duidui na itukutuku, levu na ciri lako mai. Ia da na raica tiko ga na veika sa na yaco qo. Vakabauta ni sa vakailavotaka vakalevu na matanitu na isoqosoqo ni kauveilatai damudamu e Amerika me vakacokotaki ira na wekada. Dua na itukutuku marautaki ya. Levu tale ga sa bera mai ya sa dua na ka mada ga na veivuke era sa cakava o ira mada ga na wekada era tiko voleka va na loma ni ono se vitu na yanuyanu levu qo. Me tekivu sara ga mai Oahu me lako sobu mai me yaco vei keitou na yanuyanu qo i Big Island, e? Ia. Dua tale na ka au guilecava mo vakamacalataka vakalailai vei kemuni na wekada ni vakarogo tiko mai nikua. Na siga Tusiti ya, dodonu me tekivu beka kina na vuli na macawa sa oti. Ia. Mataka lailai sa lako mai na itukutuku ni tukuna na vuli ena sega ni caka ena vuku ni kama. Ia, sa qai levu na itubutubu era gole ra lai cakacaka. Vata kei ira era qase cake, e baleta ni sereki tu na vula, sa qai tiko ga mai na gone ena vanua qo. Na gauna e yaco kina na kama, so na gone era qiri tiko vei ira na nodra itubutubu. So ra tiko vata kei ira na nodra koli, so ra tiko vata kei so tale na gone lalai. Koya qo e vakabauta tiko ni levu vei ira na wekada era kama qo, o ira na luveda, eda kaya beka, o ira na gone lalai era tiko sara ga i vale. Baleta ni matau vei ira na dau kila na kama ena yanuyanu qo. Io, dua na kama sa lako mai, o, io, sa donu. Eratou qito tiko so na lala gone qo sa ra veicicivi. E dua tale ga na ka sa qai lako tiko mai qo na yanuyanu ya, e dua ga na kena gaunisala levu, e bottleneck na vanua kece. O koya ga na gaunisala ciciva na baravi. E keda raica tiko levu na itaba yaco tiko qo, na kena nodra itunituni na yatu motoka ya. Ya na vanua ko ra sa dro kina me ra vaqara bula, e. Ia, levu tale ga na wekada me vaka eda sa kila tiko era kune ga na nodra loma ni motoka. Vata kei na nodra veivalevale. Dua na gone ko e vakamacalataka tiko qo, vua na nodratou vale, rau tiko vata kei na nodratou koli, ratou qai lako yani me ra lai raica. Sa sega ni kilai rawa na kena irairai, baleta ni sa lolo tu ena vuku ni kama. Mokoto toka na nona koli, vua na vanua e saga koya me taqomaki kina nodratou koli. Ko ra sa lako tiko mai kina levu na wekada me ra mai cakava na nodra vakadidike me caka na DNA, me ra kilai o cei na gone qo, o vei na nona vuvale. Io. Ka raica e dua na cakacaka levu era sa mai qarava tiko o ira na dauveivueti. Ia, keda rai tiko vaya, ena sega ni dua na rai duatani ko e coca wiriwiri tu qo. Ena lako tiko kina na noda vakasama. But da vakasamataka ke caka mai, yaco mai Viti na ka qo. E cava da baci kaya, da baci beitaka na laser, se da baci beitaka e dua e vakatevoro tiko. Ia, so na gauna, so na mataqali rai vaya, Doctor Teresa, au nanuma, biu mada ga vakatikitiki. Io, da lako mada mai, da mai dikeva mada na cava mada e vakavuna na veika kecekece qo. Eda qai raica na leqa, sega ni leqa ni Kalou, qo na leqa ga ni tamata. E vakavuna ga na tamata na vakawelewele. Vata kei na dua na ka tale ga keirau a veitalanoataka tiko na macawa ga sa oti ga qo vata kei vuniwai Tarisi, na yalomu ko e tagi tiko ya. Sa qai lako mai na kena itukutuku matata qo ni yalomu ya, na yalomu ga ni uneune kei na tsunami. Na warlock. Na vuna e sega ni tagi kina baleta ni era veilecayaki na wekada, ni so ra, e ka tiko mai dodonu me tagi na yalomu, sa qai vakamatatataki qo ni o ratou cakava na yalomu ga ni ya, kevaka yaco na uneune, me ra dro na wekada, me ra dro i delana. Me ra maroroi mai na warlock ni lako mai. Io qai leqa qo ni na kama ko e lako qo e tekivu mai delana qai siro mai, qai riva mai na cagilaba ya. Ko rau lewe rua ko rau cau ira tiko ya, e. Era qai vuki na wekada sa bera. E dua tale ga na turaga ni Hawaii, e a lako ni o koya, e tiko o koya e dua na yasana kadua, e nona yasana kadua, e drava mai Lahaina me mai raica nona vale. Me mai raici iratou ko ratou rede tiko va na nona vale. Oti nodrau veitalanoa vakanadaku. Qai oti e 20 na miniti o koya me lako mai. Qai taura o koya na itukutuku. Na vale ga ko e lai raici ya vei iratou na itokani vale ya, qese kece vakadua na nona vale. Na totolo ni veika e yaco ya, e. Ra qai vuki na wekada sa bera. Se cava nomu rai, Doctor Tarisi? Vinaka. Donu vinaka, e, vinaka vakalevu Lavo. Me vaka na nomu tukuna tiko mai ya, e, na yanuyanu o Maui, e dau kilai levu tiko ga ni vanua dau kama. Kena ibalebale sa matau vei ira na lewe ni koro me ra kila ni dau kama na nodratou yanuyanu. Kevaka qai kama mai dua na ulunivanua se sa lako cake tiko na kubou, o ira mada ga na gone sa matau ni ra raica, e. Ia na kena qai yaco mai na cagilaba o Dora, koya qai riva gona koya na buka, koya sa tiko rawa, koya sa ratou lai saga me ratou bokoca na bokobuka na mataka lailai. Qai 6 na kaloko sa tekivu tiko na kama. Sa ra bata ni sa bale na duru ni livaliva, sa bale e vica na vunikau, sa boko na livaliva, era sega ni ciqoma na veilewe ni vanua eso na itukutuku dau gole mai na nodra talevoni veikauyaki. E levu na ka eda rawa ni kaya e tikitiki ni veika e mai yaco e Lahaina, e. E levu na ka eda sega ni namaka. Vei iratou mada ga na gone e vakamacalataka tiko o Lavo, e vica na gone, na gone sa ra rai tiko yani delana, sa ra raica tiko ira na kubou. Kubou, e? Eratou qai kida, na gauna ratou qai rai tale yani, sa sega ni kubou wale ga, na yameyame, sa balavu na kena cere i lomalagi, ka sa voleka mai vale. Qai levu ira na gone qo ra yabaki 12, yabaki 13, e? Se ra gone, na digidigi ni ka era cakava, e sega soti ni vaka me digidigi beka e dua na qase, da rawa ni kaya, e? Vaka mo sa raica ga ni sa voleka mai na yameyame, se o sa raica na kubou, mo dro. Ia, me vaka na ka e vakamacalataka tiko mai o Lavo, ni sa matau vei ira na raica na kama. E vaka ga era nanuma tiko ni oti ga qo ena oti na kama, oti ga qo ena oti. Baleta ni dau yaco tiko ga i liu, e? Ia, ko na kama qo e duatani gona. Ena loma ga ni veimama ni aua kei na dua na aua, sa toso voleka sara tu ga mai na yameyame. Qai sa lako vata na kubou, e kubou loaloa. Qai sa toso voleka mai na gauna ga sa tekivu me sa kama mai kina na vale, sa ra kama mai kina na vanua ni vakatawa benisini. Sa da kila ga na kubou sa na bibi. Na ka era tukuna tiko eratou na noqu itokani keitou veitalanoa nikua, era tukuna ni vica mada ga na wekadra, mai vei ira gauna sa ra dro tiko kina, e, sa ra tekivu me ra sa cici yani ena saula ni koro Lahaina. E dua mada ga na ka era kaya ni vakavuna na nodra rebo eso, na kaukaua ni boi ni kubou. Lavo? Ni da rawa ni da kila na kama, e? Era kaya ni it smell very heavy. E tiko kina na vaka na iboi ni boro, da qai raica ni sa tekivu kama mai eso na taya ni motoka, e, qai lako vata ya, sa kumukumuni vata kece mai na kubou ya, sa bau tiko vinaka sara ga na bibi ni veika e tiko ena loma ni kubou era boica. Kena ibalebale, it's very toxic. E, se cava Lavo, na cava na kena vakaviti na toxic? E gaga, e? Sa curuma sara ga na gaga na kubou. Ia mada ga na kubou, vei kemuni na veiwekani, sa mosimosi dina. Se vakacava Lavo? Ia, dina sara ga. Na kubou mada ga ena vakaleqa sara ga. Ira mada ga na gone lailai qo, ke vakasamataka na kubou ya, na kasi gaga ya, na na carbon dioxide, se da kaya beka carbon monoxide, kevaka sa rui sivia na levu ni ka e tiko, e. Io. Io, au vakabauta ni na levu tale na ripote na qai lako tiko mai. Baleta au vakabauta ga na levu na veivaqaqai na vakayacori qo, na ripote eratou sa cakava oti, na ratou na, e dua na ilawalawa na 2014, me vaka keirau a veitalanoataka tiko na macawa sa oti. Na ripote ya e sega ni ratou cakava kina e dua na ka, na ivakalesilesi era cicivaka tiko na kena yaco na veivakatorocaketaki ena the district of Maui. E vakabibi na tauni qo o Lahaina. Baleta ni a sa vakara tiko na yanuyanu qo o Maui, na tauni qo o Lahaina. And baleta ni it's an historical town. Vakataki Levuka e vinakati sara ga kina. Da vakasamataka mada ga mai Levuka e tu qo so na lawa ni na ratou na town council mai Levuka me kakua ni basu dua na vale a koretara mai na 1800. E tabu vakalawa ratou biuta tu ratou me sagai ga me caka na restoration boro vakavinaka. E vaka tale ga kina na tauni qo. Ia qai vakasamataka ni sa tekivu na buka ya me sa caca mai dua na yasa ni tauni ya. Na kena ka me ya ni sa, era, au taleitaka na ra vosa valagi. Era cavuta toka dua na turaga vola tukutuku qo ena matanitu o Amerika, vola toka kina dry fuel, e? Da rogoca ga na dry fuel, eda sa kila na kau, na co, na ka kecekece ga era davo tu ena dela ni qele, era sa madu tu, e. Waraka ga me dua ga na ka beka mata ni masese me qai viritaki ena yasa, da raica ga na kena ivakadinadina sa tubu na yameyame. A qai ni bale na livaliva, sa qai ra kacakaca bote so na kasi ni na gunugunu ni benisini era toka na tauni ya. Ni da raica tale ga na veidutaitaka, Tarisi, na tauni ya, e levu na sitoa lelevu da raica era vakamai. Ko na ka kece ko e boi ya, na ka ko e kaca bote kei na ka e kama ko e vakavuna kina na kena vakarerevaki. Ia na dry fuel ya da qai raica, e waraka ga me tekivu da qai liwa tiko na cagi. Da raica tiko na yalayala, na kena liwa tiko na cagi, ga sega ni dua na uca. E na lolo ga ni veika e kama tiko na yameyame ni buka, au kila voleka ni 20. E cavuti tiko ni so na yameyame ni buka e 30 na fiti na kena rewa e lomalagi. E dua tale ga na itabe lako tiko mai ya, o ira so na vuvale beka eratou qalo tiko i waitui. E sega ni ratou voleka yani baravi, eratou tiko sara mai vakayawa. Au kila ena viavia tiko beka na 20 na mita mai na baravi se voleka ni 30. E tiko dua na nodratou iqaloqalo, e vaka e dua na kau e ciri tiko. Eratou lewe ono beka, eratou lewe tolu vei iratou e qase ya. Eratou qalo vata tiko kei iratou na luvedratou, eratou mokote iratou tiko, eratou ciri vata tiko, e ubi tiko na uludratou na gone qo na isulu batabata, e. Eratou tiko waitui ya, da qai raica na cagi, na katakata ni buka e lako mai ya. Eratou qalo tiko. Io. Rara, e? Io. Da qai vakasamataka, e dua na ka vakaloloma da sotava ni ra kama na wekada. Ni so mada ga e kama vei keda me, e kama e viavia 60 pasede na yagona se 70 pasede. Da sa kila tu ga na sega ni balavu na bula, e. Io, ni kau valenibula, dua na ka dredre me ra saga na dau veiqaravi valenibula me ra qarava na kama, e. Vinaka Lavo, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, au kauta mai qo e dua na video, na nona vosa na kovana ni Hawaii. Lavo, au nanuma meda sarava mada, e? E 10 ga na miniti na balavu ni nona vosa na turaga qo. Au rawa ni biuta mada meda sarava e 5 na miniti, da veitalanoa kina, au qai vakaotia tale na 5 na miniti, e? Meda rawa ni rogoca na veika e wasea mai na turaga na kovana kei Hawaii. Meda sarava mada yani qo. O Governor Green na kovana vou. Ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai ena noda veitalanoa tiko me baleta na kama e Lahaina, Maui. You can leave the door open or shut for this? Shut. You need to wipe. Qo na kovana kei Hawaii. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Aloha. Good evening, and thank you for joining us as we address the devastating crisis on Maui. 10 days ago, fires fanned by hurricane-force winds swept through the town of Lahaina and other areas of Maui, inflicting terrible damage on our communities there. Our hearts go out to the victims of the disaster and their families as we come together to support the people of Maui. More than 200 years ago, King Kamehameha I unified our islands and made Lahaina the capital of the Hawaiian Kingdom. Over two centuries, with their aloha, their dedication, and their hard work, the people of Lahaina built their town into a special place, a unique and vibrant community. For generations, Lahaina's beauty, culture, and rich history drew artists, musicians, and visitors from around the world. Tragically, it took less than a single day for us to lose Lahaina in the deadliest fire our country has seen in more than a century. The scope of the devastation on Maui is difficult to express in words. More than 2,200 buildings have been destroyed, and another 500 have been damaged at an estimated cost of nearly $6 billion. But far more devastating than any material loss is the loss of precious lives, of mothers, fathers, grandparents, sons, and daughters, lives that can never be replaced. Now we are engaged in the difficult work of searching for survivors, reuniting separated families, and identifying the remains of those we've lost. There are now 470 search and rescue workers and 40 search dogs combing through the hundreds of burned buildings, and they've already completed searching more than 60% of the disaster area. The number of lives we have lost has climbed to over 100, and we expect it to increase each day as we continue our search. This process is agonizing for the families waiting for word from their loved ones, and heartbreaking for those sifting through the debris, testing our capacity to continue searching, our ability to endure pain and loss, and our commitment to locate and identify every person affected by this disaster. Right now, we are bringing in relief and aid to those affected by the fire on a massive scale. The Hawaii National Guard continues to assist first responders on Maui with search and rescue efforts and with securing the fire-damaged areas, as they also help active duty military and volunteers with the delivery of food, water, and medical supplies. The efforts of the National Guard, our first responders, and the entire Maui community have been nothing less than heroic, and we thank them for their courage, dedication, and sacrifice. We have secured over 2,000 housing units on Maui to shelter those displaced by the fire, and we are working with the American Red Cross to provide housing to all the survivors as long as it's necessary. I've personally been on the ground in the disaster area as much as possible, helping to manage the response, caring for the injured, and comforting survivors, listening to their stories of tragedy, loss, and hope. I held the hand of a 30-year-old local Lahaina man as he was being bandaged, with extensive first and second degree burns to his legs and face, which he suffered as he pulled strangers into his car to save them from the fire, as his own clothes were burning. I spoke with an 80-year-old Japanese man who shared that for the last decade, he had spent most of his time volunteering in West Maui, and now he's unable to locate two of his best friends. A young Filipina woman, 7 months pregnant, cried as she told me she didn't know how she would make it to her next medical appointment to make sure that her baby is safe and healthy. With tears in her eyes, she told me she intends to name her baby Faith. I want everyone who is listening to know that I will do everything in my power as governor to bring us back, to help us heal, and to find a way to move forward past this tragedy. I am personally making sure that Maui receives every possible resource available from the federal government, from the private sector, and from all around the world, and that all of this resource gets to the people who need it. I have ordered a comprehensive assessment of every detail of our response to the fires on Maui. We will get to the bottom of exactly how the fire started, how our emergency procedures and protocols need to be strengthened, and how we can improve our defenses to protect us in the future. We've already received massive assistance from FEMA and other federal agencies, and we are especially grateful to President Biden for his support and partnership. From the first hours of the disaster, he offered every resource to aid our response, immediately ordering the U.S. Coast Guard and the Navy Third Fleet to support our rescue and relief efforts and issue a presidential disaster declaration within hours of our request. I've invited the President and the First Lady to visit Maui next week when it can be done safely and in a way that will support our recovery efforts. We are deeply grateful for the outpouring of support and aloha the people of Maui have received from every part of our state, from across the nation, and from around the world, along with innumerable offers of assistance to aid the survivors and to help rebuild Lahaina. Friends, this loss we have suffered is unspeakable and devastating. We will continue to mourn as we care for the survivors and begin to move forward together. With federal aid, we will begin a massive recovery effort to clean up and begin to rebuild the affected areas of Maui. We will rebuild Lahaina. It will take years of work and billions of dollars, but we are committed to this effort, and together we will meet this challenge. Let me be clear. Lahaina belongs to its people, and we are committed to rebuilding and restoring it the way they want it. The land in Lahaina is reserved for its people as they return and rebuild. And I have instructed the Attorney General to impose enhanced criminal penalties on anyone who tries to take advantage of victims by acquiring property in the affected areas. We humbly ask that people please not travel to the area affected by the disaster in West Maui until further notice, except for returning residents and authorized emergency relief workers. However, all other areas of Maui and the rest of Hawaii are safe and open to visitors, and we continue to welcome and encourage travel to our beautiful state, which will support the local economy and help speed the recovery of those who have already suffered so much. To support the victims of the Maui fire, please give to the American Red Cross or to Hawaii Community Foundation. These are organizations which will ensure that your donations get to those in need. Hawaii, Lahaina will rise again. It will be a symbol of our resilience, our values, and our sacred bonds of ohana. When it is rebuilt, it will be a living memorial to the loved ones we have lost, the native Hawaiian culture that founded it centuries ago, and the values that will enable us to endure this tragedy and flourish again, like the great banyan tree that survived the fire and still stands among the ruins today. We will set an example for the world on how we will protect and preserve our culture, our history, and our values as we navigate the challenges of sustainable development, extreme weather, and global climate change in this century. We will never forget what we have lost in Lahaina, and we will never abandon the survivors or our commitment to help them recover and heal. We will mourn those we have lost, honor their memories, and support the survivors. and we will nurture our hope for the future that will emerge again like shoots from the ashes. Aloha and good night. Kila ya na video e nona mai vosa tiko na kovana, e, kei Hawaii. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Au marautaka ni rawa ni da rogoca na nona vosa na turaga na kovana. Ni mataka na cabe tiko mai kina na turaga peresitedi kei Amerika, na siga Moniti ni mataka, na 31 ni siga. Rau na gole tiko mai kina vakaveiwatini ki Maui. Lavo, dua mada nomu vakamacala ena veika e wasea na turaga oqo, kovana. Io, vakabauta ni matata vinaka sara ga na ka e vakamacalataka o koya. Ka ga sa da veitalanoa tiko mai, sa da nanuma tiko mai ya. Vakabibi ira na taukei ni vanua, e, na nodra, au taleitaka na ka e tukuna o koya. Sa vakabauta sa tukuna sara tiko ga mai o President Biden na nodra kedra taqomaki na nodra bula, nodra qele na wekada, e. Na koya sa tukuna o koya sa rau veitalatala kina Attorney General me tarovi kevaka e dua e nanuma tiko me vakayagataka na leqa tubukoso oqo me ra rawata kina eso na ka ena iwalewale se na ivukivuki butobuto, e. Eda qai raica eso na conspiracy theory cau era tiko oqo me taravaki eso na taoni vovou ena vuku ni ka era nanuma tiko eso na taoni oqo Lahaina, ena wiliwili levu ni vanua tiko kina era taukei sara ga ni vanua. Era sega ni ra turaga vutuniyau se ra marama vutuniyau. Me vakataki keda sara ga na iTaukei mai Viti. Io, na ka sara ga e vo toka vei ira na nodra vale kei na nodra itikotiko sa ka mai. Na vo ni vanua kece oqo ena yatu Hawaii sa lewa tu na matanitu levu o Merika. Io, au vakabauta ni matata vinaka ya, sa tu ga o ratou na tabana ni kauveilatai damudamu. Na cavuta tale tiko ga mai o koya na Hawaii Community Foundation. Kevaka eso na veivuke lako yani me lako yani vei iratou, o ratou qai vukei ira na itaukei ni vanua kei ira era vakaleqai na nodra cakacaka, na, sorry, na nodra itikotiko. Dina sara. Dua na taro e taroga tiko mai o Eremasi Masivesi. E laurai tiko ni dua na valenilotu, e tiko na valenilotu ni sega ni kama, ni vakamacala mada na tikina ya. Io, kila, e viavia tolu beka se va na valenilotu era sega ni kama, e so levu tale ga na valenilotu era kama. Io, e dua na vale a taba toka e bati ni baravi mai Lahaina, era veitalanoataka tiko na tamata na cava na vuna sega ni kama kina. O rau na taukei ni vale rau tiko qo i Amerika, rau sa qai lako mai, rau lai rogoca rau na kama, rau nanuma rau sa qesa na nona vale. Rau qai lako ni tu vinaka tu na nona vale. Baleta na iyaya e vakayagataka o koya me tara kina na nodrau vale. It's fire resistance. Na ka qai rau cakava rau nodrau vale, rau qai glaze-taka na nodrau yasa ni vale taucoko. Wili kina na delavuvu. Vakabauta era veivuke tale ga so na wekada na vale ya me ra sue ena wai na gauna e lako mai kina na kama. Ia. Ia, taro vinaka ya, Eremasi, dina sara. E so na valenilotu era kama, e so na valenilotu era sega ni kama. Vaka ga ya, e so na wekada era bula, e so na wekada era cau vei ira na vakacalakai. So na gauna sa dau darai tiko ga mai o keda na yasana me baleta na ka qo, baleta na ka qo. Ena noda rai o keda, keda rogoca na veitalanoa kei na ka e tukuna na kovana, there's resilience to the people Lahaina. Me saga na matanitu me taqomaka, me vakalesui tale na nodra itikotiko me vaka ga e tu ena gauna e liu. Io, taro vinaka. Se cava nomuni rai, vuniwai Taris? Ia, dina taucoko, me vaka ga da rawa ni raica ya, o kila na iVola Tabu tale ga e tukuna ni na veika e dau yaco, e sega ni veika e tawa namaki, vaka tale ga kina e tukuni tale ga, na ka e vagauna ka kece ga, tiko na gauna ni marau, tiko na gauna ni rarawa, e so na gauna e so na vuvale era na sotava na dredre na gauna oqo, ko gona kina na tiki ni gauna oqo era na gadreva sara kina vakalevu na noda masu, me soli vei ira na vakacegu. Baleta ni na ka vakamacalataka tiko o Lavo, ni vuqa sara vei ira na gone era vakaleqai na nodra bula, e. Sa ni yakavi nikua sa 114 na iwiliwili. Na veika sa yaco tiko qo mai Maui, sa ra tekivu ra cabe yani o ira na, me vaka sa vakamacalataka tiko ga na kovana, e. 470 na search and rescue, sa ra gole yani. ena tabana ni vakararai se vakasaqaqara, sa ra kau tale tiko ga na koli. Ka sa maroroi, sa vaka ra vakaloloma sara ga kina o ira na vuvale era taukei ki Hawaii. Me vaka ni vuqa vei ira na itubutubu, vaka me vakamacalataka tiko o Lavo, e vuqa era cakacaka tiko na otela ka tiko yani na yasa ni yanuyanu kadua. Me vaka ni sa lako mai na qiri, me ra tiko ga i vale na gone, era sa mani tiko ga na gone, o ira na tata, o nana rau sa gole lai cakacaka. Era sega ni namaka o ira ni na dewa sobu mai na kama mai na delana ya, me gole sobu mai. Keirau a tiko mai Maui na vica na siga sa oti. E dua toka na vanua cagicagi, na vanua e donuya sara tiko ga na koro oqo Lahaina. Ni gole ga mai bati ni wai, na tauni sara, sa tekivu me sa cabe, de ra sarava toka na kena iyaloyalo. Na kena cabe ena ulunivanua levu ya, ni dau siro sobu mai so na mataqali cagi me ra gole mai, na cagi mai na ceva i ra, se na tokalau cevaceva. Sa bau kaukaua vinaka sara ga. Ni dua na yasa ni ulunivanua ya, Lavo, vakasamataka, tou a vukaca na waqavuka, tou raica toka kina na windmill. Wind farm. Wind farm. Vakamacala mada na bibi ni wind farm ena vanua e duri tu kina ya, na bibi ni cagi. Ke balebale na vanua ya sa vanua cagicagi dina ga. Vakacava, Lavo? Io, au vakabauta na vuravura ni kaukaua e tiko e yasana ya na solar, vakabibi vata kei na wind farm. E baleta ni vanua cagicagi, vanua siqasiqa. E yaga ruarua kina ya ena vanua era toka ena ra ni noda vanua. E dua me sa sokara, dua na wind farm ya tara, dua na vanua ya, dua na sigatoka i delana, ia na kaukaua ni cagi ya, e kakamusumusu tale na vei wind farm ya ni o Viti, ni sa lako mai na cagilaba ka kece. Ia era dau biu ga vakalevu ena yasana, era dau, ena ra, era dau liu kina vakalevu na cagi. Dua na wekada o Sivo, o Vatukarasa, bula vinaka na wekaqu. E taroga tiko mai na o Viti vata kei Hawaii, e lailai o Viti. Kevaka da sokumuna vata kece na yanuyanu o Hawaii vata kei Viti, o Viti e levu tiko ga vakalalai. E voleka sara ni rau tautauvata na kedrau levu ni yanuyanu. Ia na levu ni tamata e levu sara tiko qo i Hawaii, vakabibi na voleka ni ono beka na milioni na kena iwiliwili. Ia na 50 na state e Amerika qo, o Hawaii na state lailai taudua. Ia ni vakatautauvata kina kera vata mai. O raica tiko qo, Lavo, ni 1.43 na milioni na iwiliwili e Hawaii. Okay, Hawaii, io, io, okay. Io, au via vakamacalataka tale ga, vuniwai, na ka o tukuna tiko mai ya baleta na iVolatabu e tukuna ya, na ka e tawa namaki. Ia, na dauvunau vakabauta e tiko kina. E dau yaco so na ka e sega ni da namaka, e qarava na Kalou, da wilika na iVolatabu, eda kila vinaka na ivakatakilakila ni veika kece ga qo sa na yaco ena gauna e muri qo, e Marika wase 13, Luke wase 21, Maciu wase 24. E serelaka kina vakavinaka na ivakatakilakila ni veika yaco. Da raica sara tu ga qo na veika kece qo. Ia, e sega ni vakavuna na Kalou, e vakavuna ga o keda. Ia, da veiveisautaka e levu na ka. Dau vakasamataka mada ga na co ya, sa tu ga na co ya, kilai tani kina Hawaii. Ia, rawa ni vakamacala mada na co qori, Lavo, e so era qai vakarorogo tiko ga mai nikua. Ena ke, na ka e vakuria na kama, vei kemuni na wekada, e so vei iratou na taro tiko mai o na wekada ko e taro mai me baleta na kama ni valenilotu. Ena neitou yanuyanu qo Hawaii, e tiko ena vualiku kei Hawaii o Waimea. Qo dua na vanua e dau susu kina na bulumakau kei na ose. Levu kina na ranching, e? Ka kau gona mai kina na co qo, vakamacala mada kina, Lavo. Io, ni da semata vata tiko ga ya na ka sa tukuna tiko mai ya, na ka sa tukuna tu na iVolatabu ena yaca ni vakataotioti ni gauna. E sega ni vakavuna na Kalou, e vakavuna tiko ga o keda. Baleta da sa veiveisautaka e levu na ka, na co qo e dau bula vakalevu i Hawaii, era veisautaka o ira na wekada era mai tauyavutaka na loma ni bai ni susu manumanu ena veivanua yanuyanu qo. E tiko Big Island, e tiko tale ga i Maui, e yaco sara yani Molokai, e gutuwa cake sara lai yaco i Oahu, Honolulu. Na ranch qo era kauta mai na wekada na kai Spain. Ni vakabibi o ira dau lako mai South America, era lako sara mai na vanua levu i Amerika, na gauna era lako mai kina i Hawaii, era kauta mai na co qo e dau bula vakalevu ena vanua vaka Aferika, da kila na National Park mai Aferika, era dau, na co qo era dau kania na manumanu kea, eratou kauta mai me veisautaki na co ko e bula ga e Hawaii, me kau laivi me mai tei kina na co qo, era vakabulabulataka na manumanu. Ia na leqa wale ga ni co qo na gauna sa madu kina, ko e vakamacalataka tiko e dua na turaga ni valagi keirau veitia, keirau tukuna tiko ya. Ni madu kina, it's dry fuel, e. Qai cagina, e totolo na kena kama. Ia. Me vaka da raica tiko ya na kama i na veiyanuyanu qo e siga ni kavo, e vakavuna tiko na co qo. Ia na loqa balavu e yaco tiko qo na i Hawaii vata kei na levu na vanua na veiyasai vuravura. Na gauna e cagia kina na co qo, e tukuni tiko ga na ka ga e vakavuna levu ni lidi mai na yasayasa. Io, da kila ni vanua cagicagi, ni sokumuni na o me lidi mai na yasayasa qai muri mai na kurukuru. Na ka sara ga e tauva i liu na ka ga sa tu mai liu, ni tara ga na co qo, sa tekivu na kama. Ia, qai sa bale tiko mai na duru, vo e vica na siga me tekivu kina na kama. Ena vuku ni cagi kaukauwa. Koya sa qai lako mai na cagi, sa qai riva na buka, na buka. Ko sa lako tiko mai. Sara ga sa qai tekivu kina na kama. Na co, o da raica toka na itaba qo. E volai toka mai qo, it's brittle. Io, the field overlooking, e dua na vanua qo o Malaea vata kei Kihei, qo e rua na vanua e rau toka sara ga qo ena ra ni yanuyanu qo o Maui. Raica na bai tiko mai muri ya, da raica na balavu ni vanua qo, na vanua kece ga ni susu bulumakau. Ia na co qo sega ni co ni taukei, ni e taukei Hawaii. Na co koya e sureti me lako mai me mai tei. Ia na levu ga ni noda kocokoco me ra rawa ilavo ena vuku ni da veisautaka na ituvaki ni vanua. Ni qai yaco na vakacalaka vaqo, na veivaqaqai qo ena lai tini tale na veika kecekece qo. Se cava nomuni rai, e Taras? Dina taucoko, e. Vinaka meda sarava toka na kena iyaloyalo, e. Vei kemuni na sema tiko mai, lelevu sara era vakatataro tiko mai, e. Vei keimami na tiko qo i ke, vei keitou na tauni qo Hilo, e vanua dau ucouco toka. Keitou donia tiko keitou na tokalau ni yanuyanu o Hawaii, ka dau lutu kina vakatau kina vakalevu na uca. E drokadroka vinaka toka, vaka toka na nodratou veikau na wekadatou mai na bukebuke. Se vakacava Lavo? Drokadroka toka, levu na nodratou veikau, tou na wekadatou mai Naitasiri, dou bula vinaka na noqu turaga marama naita mai Naitasiri, dou bula vinaka tale ga na wekaqu mai na bukebuke, io. Drokadroka toka, e? Ia, ni da gole ena yasayasa vaka-Ra, e talasiga. E dravuisiga, e mamaca, vaka sara toka ga vaqo na kena irairai, e. Ko gona kina e levu na ka da rawa ni vuli kina Lavo, e, vei keda na vakarorogo tiko mai, vei keda na tiko mai Viti, kila ni vuqa na gauna dau kama kina na dovu, e, vei ira na tei dovu. So na gauna sa lako na kama, sa lai sivita tale na loga dovu, sa lai kama tale so na vanua e sega ni dodonu me kama. Ia, sa ka bibi ga meda vulica tiko na gaunisala ni noda gole ena idrodro, kevaka sa yaco mai dua na leqa tubukoso, e Lavo? Donu vinaka, dua tale ga na leqa e kune vakalevu ena veivanua oqo, vakabibi ena yanuyanu oqo o Maui, na nodratou vakacokotaki na tabana ni bukabuka, e. E sega ni ratou le levu, eratou le vica wale tiko ga na nodratou fire station, e sega tale ga ni levu na nodratou lori me vakayacora na veivuke. Io, da qai vakaraica na veika e biuta mai na matanitu ena veivanua eda tiko kina, veiyasai vuravura, vakabibi eratou na tabana ni bokobuka. Sa sagai me boko na buka ni sa tiko na buka. Io. Da qai vuki me da sa bera, sa cici yani o ira. Me vaka da rogoca tiko nikua, e vica na kama e tiko tale e yasana na tokalau ni yanuyanu ni taoni qo Lahaina. Ia. O ratou sa nanuma o ratou na kama e yasana qo sa dua na ka me bokoci mada ga e liu me yasana kadua. Ia qai ratou vuki me ratou lako mai, na vanua kece ratou lako mai kina sa lako yani kina na yameyame. E sogo mada ga ni tabu ni dua me curu mai na yasana yanuyanu sa lako tiko na kama. Ia o koya ko sa qai vakadomobula sara, e. Na levu na wekada ra saga me ra dro e wasawasa me ra bula, da raica tiko na kena rewa i lomalagi, e 30 na fiti, viavia tiko beka vei na 18 na mita na balavu ni yameyame ni buka ya, na kena katakata. O ira mada ga na lako i waitui, e levu mada ga na wekada sa qai lai vueti mai waitui ni ra sa mate tu ena vuku ga ni katakata. Ia, ko ra so ra levu ra sa saga me ra dro, me ra qalo sara vakayawa mai na vanua sa kama tiko mai na bata ni baravi. Da rogoca tiko na nona vosa na kovana ya, ni qai E rogoca ga na president mai Amerika, sa tala sara ga mai na Coast Guard, vata kei iratou na mata ivolewai. Era mai vueti sara ga e liu o ira ko era sa ra qalo tiko kei ira na wekada era sa ciri tu e bati ni baravi ni ra sa vakaleqai na nodra bula. Ia na taucoko, e vinaka vakalevu sara Lavo, na nomu mai veiwasei tiko nikua. Io, eda na veika mai cavuta toka na turaga na kovana, e. Dua na ka, rawa ni vei dua na lesoni o rogoca mai Lavo me na veika e wasea na kovana. O ni mute tiko, unmute mada kerekere Lavo. Dua na ka ga e tarai au vakalevu na vosa e tukuna tiko vakavavalagi na resilience, e? Vei keda mai na Pasifika, vakabibi o Viti, sa matau vei keda na cagilaba. Au vakasamataka ni da gone lailai, qai lako tiko mai na cagilaba, da sa vuli tiko na vuli. Sa dua na ka na da marautaka, baleta ni sega na vuli. Da kila ni lako mai na cagilaba, vakacaca na noda vanua, but ni oti ga ya eda tara tale na noda itikotiko, e. E vaya na ka au rogoca toka vua na kovana ena state of Hawaii, ni ka e cavuta toka, "We will rebuild Lahaina." But ena sega beka ni vaka e liu. Au taleitaka tale ga ni sa lako mai na nodra taqomaki o ira na taukei ni vanua kei na nodra iyau me sagai me taravaki tale. Da kila ni matanitu oqo e Amerika e rawa ni vakayacora e levu na ka, ia e yaga tale ga kei na nodra veivuke. Sega wale ga ni matanitu, o ira tale ga eda wekada da tiko vakavolivoliti ira, e. Mera, levu tale ga era na tu na tabana ni vakasamataka mai Viti tiko na Habitat for Humanity, dau levu na nona veivuke wavoki, levu tale ga na NGO, vakabauta levu tale ga na kabani levu era na solia na nona gauna mera vukea na nona kena tarai cake tale na taoni levu oqo o Lahaina. Dua na wekada e vakamacala toka mai na yakavi nikua, e cavuta toka mai o koya na noda vakavakarau vakayago, vakayalo tale ga, e dina sara ga. Ka bibi na noda vakavakarau vakayalo. Io, da sega ni kila na vakacalaka e dau yaco, e. Vata kei na noda vakavakarau tale ga vakayago ni da tiko ena dua na vanua, da kila na, da sa tiko na evacuation. Au vakabauta dou lako vanua tale, keirau da veitalanoataka vakalevu. Vakaviti da lako vanua tale, da raica tiko na vanua e lako mai kina na stairways, e, kevaka o tiko na taba 23. O sa na kila tiko na fire extinguisher, na raica na procedure ni na vanua me da dro kina. Ke bale na qai yaco na ka sa sega ni o kidacala, e, o vakavakarau tiko, io. E ka ni vuli vakalevu vei keda, ko au taleitaka kina na ka e vakamacalataka mai na wekada o Titilia. Vakadewa vosa, e. Vinaka vakalevu Titilia. Eda vakavakarau ena yasa ni bula kece ga, e. Se vaka eda tubutubu, sa tiko na drilling vei ira na gone, sa ra na kila tiko qo, qai ka vakaloloma ni ra qai sasaga tiko mai na gone, ra qiriti nodra itubutubu, era cakacaka tiko na otela, sa na kadua mai Lahaina. Cakacaka tiko na otela, sa tukuna tiko e dua na gone, au sa sega ni kila na ka mo cakava, sa lako mai na buka, au sa tiko qo vata kei na noqu koli, au sa sega ni rawa dua na vanua, e. Au vaka tiko qo vei Tarisi, ke keda tu mai Viti qo, segai. Basu na katuba ya na koli, tukuna lako, katia, tou gutu yani. Tou dro, e. Io, ira na gone qo ra susu vakavavalagi, e. Era rogoca ga na ka e tukuna o ta vata kei na. E a ko na duidui levu e tiko, e. Keirau vakadinadinataka vei ira na luve keirau, keirau keitou tiko vata qo. O keda na kai Viti, e vaka e noda bula, e, ni yaco dua na ka, e vaka eda qaseqase, eda raica na ka ga sa da kila. O yau dodonu meu cici. Se o yau dodonu meu cakava na ka qo. Vei ira na wekada qo na vavalagi, e, na yacana vavalagi, they need instruction, step by step, by step, by step. Na cava mo cakava qo. Io, na gauna e vakamacalataka tiko na step by step ya, e lailai na nodra ciqoma na tukutuku, levu tale tiko mai na nodra taro. Ka o raica tiko va na gauna qo na nona qiri tamana vata kei tinana, na cava mo cakava ni sa lako mai na buka. Koya e dua na vakavuvuli vei keda, vakabibi mai vei keda na wekada eda tiko mai Viti, era sa kila rawa tiko na luveda na qalo, dua na ka bibi. Keitou na tiko mai Niusiladi, dua na ka e vakadreta na matanitu Niusiladi, ra qai lako mai na gone na kidi vata kei na primary school me ra curu cake mai, everybody should know how to swim. It's a life skill. Mai Viti, vakabauta dua na leqa, ke ra dau leqa vakalevu tiko e levu na vulagi. Era na wekada na Idia, era na gone ra lai sili kina, baleta ni ra sega ni kila na qalo. Qo e dua na ka me vakaukauwataki na veikoronivuli, au raica mai Niusiladi, i Viti era ni vakayacori tale ga na curriculum mai Viti me curu tiko kina extra curriculum ni compulsory na qalo, me ra kila na gone na qalo. Na veika kece vakabauta ni sa ka lalai tale ga, dau tiko na na drill ni uneune. Au vakasamataka neitou principal mai na Namosi Primary School, o Master Enrico Mesaka Besagale, MP tale ga ni dua na matanitu, dua na gauna na Prime Minister's Office na matanitu ni Rabuka, neitou principal, neitou head teacher mai Namosi Primary School. Keitou dau drilltaka vakalevu na ni dau yaco na uneune. Dau uvu o koya na sici. Okay, sa vakarau uvu na sici, drill kece na koronivuli. Na gone ra lako kece vei ruku ni desira. Au qai taroga vei qasenivuli, cava na vuna caka kina ruku ni desira? Sega, ke kuritaki na vale qo ni lutu mai na dalavuvu, ena tauva na dela ni teveli. O keda na bula da na toka e dra. Ia na drill vaya, au vakabauta sega ni macala sa sega beka ni yaco tu na noda veikoronivuli na gauna nikua. Dua na marama e tukutuku tiko mai ena dua na vanua ya na colo kei Canada. E dau levu vakalevu kina na kama. Era dau lako yani na, o iratou na tabana ni bokoboko, na veikoronivuli, era dau lai dabe, drilltaki ira na gonevuli, na qasenivuli vata kei ira na gone. Na cava na vakarau cakava ni dua na kama. Tiko dua na fire drill, tiko dua na vanua mo ni dro kina. E vica wale ga na ka au taura rawa mai ena veika eda rawa ni vulica, veika e yaco qo ena tauni o Lahaina, e. Vinaka. Dina sara ga, e, vinaka vakalevu sara Lavo na nomu vakamacala mai na tikina ya, na digidigi, e, digidigi meda cakava. Vakauasivi na noda dau veitalanoataka na veika oqo vata kei ira na gone, e. Kevaka sa yaco na waluvu, na cava mo cakava? Kevaka sa yaco na uneune, na cava mo cakava? Ke sa yaco na cagilaba, na cava mo cakava? Na veika kecekece vaqo me da dau veitalanoataka vakalevu i vale. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, laveliga mada kevaka sa tiko dua na nomu go bag. E? Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, Radini Talatala Mudu, mai Wellington, Walitia, tiko dua na nomuni go bag. Vei keimami na sa tiko qo i Hawaii, sa bibi sara ga me tiko neimami kato. Sa tu kecekece kina na emergency supplies, e? Kena ibalebale sa na sega tale ni o lai yatuni tiko na store, Lavo, mo lai volivoli ena gauna ni uneune, se vakacava? Donu, isa, Radini Talatala mai Wellington, so na gauna sa biu tu na go bag qo na kakana rairai vinaka. Au so na gauna via kana mai, au sa ratou sega ni kila, au sa dreta mada mai vica na ka mo kania, dua na tavau e gunu tu mada, e. Io, e dua na ka vinaka, da vakasamataka me tu kece kina na ka ya, na go to bag, na cenilivaliva, na battery, tiko vaka so na ilavo, na ilavo qaqa, tiko kina dua na walesi, tiko kina na, io, na wai me tao tu, e. Masese, io, masese. Kadrala. Io, au vakabauta, Tarisi, vei iratou na DSMAC mai Viti, ia, e dua na ka eratou dau vakadreta vakalevu, ia levu ga na gauna e sega ni dau taura vakabibi so na ivakaro vaya, e. Vinaka me da vakavakarau, kakua ni yaco na leqa, da qai cici wavoki. Dina taucoko sara ga, e, na tale ga na ka na vulici ni qalo, kerekere vei keda na sega tiko ni kila na qalo, da tovolea me da veitaratara yani na veitabana ni na swimming pool, vei kemuni na tiko i Suva mai Lautoka, na veikoro lelevu kece sa tiko na vanua ni sisili. Na veikoro ni vuli, au kila na tabacakacaka ni vuli, ke rawa ni vakadeitaka me tauri vakabibi na sili, me ra vulica na qalo na gone, sa totoka sara ga. Na dua na veivuke levu, kevaka na yaco mai so na leqa tubukoso, e, kevaka sa na lako mai na waluvu, se vaka qo, na vuna era rika kina i wai, vei kemuni na vakarorogo tiko mai na turaga kei na marama, na vuna era rika kina i wai qo o ira na sa vodo tiko na motoka. Sa ra vodo tiko na motoka, sa qai, sa traffic jam. Sa tao na motoka, baleta ratou na tiko mai liu, sa ratou warai ni draiva rawa ni sa kubou na motoka. Sa sega ratou warai ni rai rawa e liu, sa ratou rai e muri, sa kubou e muri. Na ka ga sa yaco, ni sa lako mai na rara ni katakata ni yameyame. Na ka ga ratou sa cakava, sa dola na katuba, ka ratou sa rika yani wai. Na wai ga sa toka mai vaqo. Vaka au vakasamataka tiko, Lavo, vaka toka na seawall i Suva, e. Na seawall. Na, ko na Queen Elizabeth Drive beka ya, e. Ni sa lako mai na yameyame, sa siro sobu tiko beka mai vaya mai Turaki. O keda na yatuni tiko ina yasa ni Suva Town Hall, sa yatuni toka mai kea vei na Tiko's Restaurant, e? Au vakasamataka toka na tauni o Lahaina. Vaka sara toka ga na balavu ni gaunisala ya. Lako mai na Handicraft Center, ko na vanua toka kina vale ni kana ni kai China, ko dau volitaka toka koya na cava na yacana ko dau lai kana tiko kina, Lavo? Na bulumakau. O, na steak and egg, io. Steak and egg, e? Io. Ko na car park ya, dau caka toka kina na barbecue. I kea sa ra yatuni tu kina na motoka. Na gauna ga sa katakata mai kina na katakata ni yameyame vata kei na kubou qo, na italanoa qo rogoca na yakavi nikua, Lavo, vei koya na noqu itokani Hawaii, ko keirau veitalanoa toka. Tukuna o koya vei ira ko ra laurai ni ra rikaiwai, qo ko ira sa vodo oti tu vei na motoka. Ni sa ra vakila na katakata sa lako mai. Sa ratou dola sara ga, sa ratou lade yani vei na seawall, i wai sara ga. Ia na ka sa ratou qai tukuna o ratou, vica ko ratou bula, ratou talanoa vei na noqu itokani qo, ni ratou sa lako i wai, sa qai vaka na rara ni katakata qo e lako tale yani i wai. Koya na vuna ratou sa qai qalo tale yani na vanua titobu. Koya na vuna koya ka tiko qo, Lavo, na bibi ni nomu kila na qalo. Baleta e so era, e cava beka ra kaya, Lavo, e so era rebo ena seawall. Era rebo ni sa lako mai na katakata, ra qai raica na waitui ni sa seu uaua tu. Na waitui e sega tu ni maravu tu vei kemuni na turaga kei na marama. Baleta ni donui tiko na cagilaba, Lavo. Vakamacala mada na tikina ya. Kevaka o tu kina siga ya, Lavo, na cava o rawa ni cakava? Ia, na duidui na ka da cakava, e. Na ka ga da cakava ga, sa da na cici ga da sa qalo yani wai, me da saga mada ga me da batabata na levu ni katakata, e. Levu ni katakata. Kevaka qo sega ni kila na qalo, dua tale na veitalanoa ya, e. Dua tale na veitalanoa ya. Dina sara ga, e, sa vakaloloma dina. E vica na video e sa tiko ena monalivaliva, e so era vodo tiko na nodra iota, qo ira na vakavatu, e, era tiko i wai. Eratou qai rai mai sa kubou tu na tauni o Lahaina. Era sa qai tovolea me ra veivueti. Era vukei ira na tiko i wai. Ia, se bera na veivueti, ra veitaba tiko mai. So gona vei ira qo sa ra keveta tu na luvedra, so na kau ko ra kunea rawa mai ra sa tatakubikube toka kina, me ra qalo tani tiko mai na vanua e lako tiko mai kina na yameyame. Koya e vica ga na usu tu, au, dina sara ga Suzuki Yamato, qori, sa da lade sara ga i wai. E? Kevaka tou toka ena seawall e Suva, tou sa na qalo sara ga ni wai. E? Au kila ni levu tiko na waqa ra dau kelekele tu. Au kila ni so vei ira era na rawa ni vakauta mai nodra laji, me rawa ni ra mai veivuke. Na ka tale ga e yaco ena siga ya. Ia, dua tale na ka au qai rogoca vei so na noqu itokani, ena toba levu qo mai Lahaina, e dau kune kina vakalevu na qio. Ena gauna vei ira na dau tiko voli ka, era dau nunu. Ia levu na gauna ra dau kaya na qio era mano tu. Ni ra nunu yani, se ra scuba diving, se ra snorkeling, era veiraici ga kina qio, na qio e wele ga. E lako ga nona lako, e. Ia, eda sega ni kila na gauna ya, na tuvaki ni gauna era rika yani kina ya. E sega ni tukuni mai ni dua e ka tiko ena qio, ia e vuqa vei ira era laki vueti mai. Ia, au nanuma ga meu wasea e vica na ka, e, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, so ga na poidi au ciqoma mai na nona vosa na kovana, kei na veika e cavuta o Lavo, na kena tekivu na kama. Matai, e tukuni, ia, tekivuna ena kena lutu e vica na duru ni livaliva, ka ra tara na veikau kei na co mamaca. Sa tekivu sara ga mai kina na kama ena 6 na kaloko na mataka lailai ni siga Tusiti ena macawa sa oti. Siga Tabu, sa tekivu tiko mai kina na cagilaba o Cyclone Dora. Moniti, sa tekivu lulutu na veivunikau, vaka tale ga kina na duru livaliva. Moniti, Tusiti sa tekivu na kama. Ya na veika e vakamacalataki tiko na vu ni kama, e? Sa qai ratou gole yani na tabana ni bokobuka, me vaka sa vakamacalataka o Lavo, e ratou lewe lailai tiko ga na lewe ni timi ni bokobuka, baleta ni yanuyanu lailai toka ga. Ko na nodratou gole i tai, me ratou lai bokobuka ya, sa tekivu na kama mai Lahaina, e? Qai gauna ratou sasaga mai kina me ratou lesu mai na tabana ni bokobuka, sa gole yani na traffic jam, ni ratou sa sasaga yani me ra dro na lewe ni koro e Lahaina ena nodra motoka. Ia na gaunisala ki Lahaina e dua ga. E dua ga na motoka. Kena ibalebale na ka tukuna tiko o Lavo ya, e bottleneck na motoka kece era gole yani. Sa qai gole vata mai na kubou, ni sa tao ga mo motoka i liu, sa tao yarayara kece o ira na kena vo i muri. Ya na ka sa qai yaco kina na leqa, Lavo, e. Ya na taro au a taroga tiko vei noqu itokani nikua. Na cava mada na vuna era vodo motoka kina ni gauna se yawa tiko mai kina na yameyame, se sa voleka mai vale, Lavo? Mani vakamacalataka na noqu itokani qo, na vuna era vodo motoka kina, baleta ni ya na gaunisala totolo e lako mai na nodra vakasama me ra drovaka na kama. Era sega ni namaka ni ra qai draiva tiko ya, sa ra lewe vica na udolu sa ra draiva tiko ya. Sa osooso sara ga na gaunisala, kalouca ni levu era leqa ena nodra loma ni motoka. Sa mosi dina vei keda, e, ni da rogoca na kena italanoa, e so ra vakavuvale sara ga. O ta, o na, o tua, o pu, kei ratou na makubudra. Sa mosi dina ni da mai rogoca na kena italanoa. Lavo, cava mada na nomu vosa ni vakadre vei ira era via draiva ena gauna ni leqa tubukoso? Dou laurai tale ga na gauna ni waluvu, e levu era draiva tiko nodra motoka, Lavo. Io, au vakabauta na wekada ra vakarorogo tiko mai qo, e matata, keda na ka e dua tu na keda na iTaukei, keda na iTaukei mai Viti, baleta ni da sotava mai na bula dredre, mai na koro mada ga vei keimami lako tu ga na keria, vei ira mai na patipati, e sa matau tu keda na bula, na veiveisau ni bula cava ga eda sotava, era rawarawa, keda dau vakayagataka na noda vakasama, e. Ko na ka ko vakamacalataka tiko mai liu ya, o da mai raica rau mada ga na, o rau na gone mada ga qo, na luvedaru, era, e levu na nodra taro, era vinakata ira me soli mai na the language of instruction, e. Na cava mo cakava, oti ya cava tale mo cakava, oti ya cava tale mo cakava. Io, kedatou, ni yaco na mataka lailai vaqo, e sega tale ni tou taroga tiko na ka me tou cakava, e. Kedatou sa tou gutuwa ga yani, sa sega tale ni dua e vodo tiko, na ka ga tou sa taura dua na gone rua, ratou tou lako vakavuvale. Me da sasaga, me da dro, me da bula, e. Koya ko e lako tale mai kina na bibi ni vakavakarau vata kei na nodra drilitaki tiko na luveda. Ia, ena vanua e dau yaco kina vakalevu na leqa, sega ni namaki. Ia, ke sisi na vanua se lako mai na waluvu. Dua na ka vinaka sara ga au cavuta tiko mai, ni sa lako tiko mai na waluvu, so ra draiva tiko ga, se me ra takosova na uciwai sa, ni qai lai yaco na leqa sa bale ga vei keda. Ia, taki vakasamataka tiko so na gauna da kaya, o, na lewa ni Kalou. Sega, ia, sa sega ni lewa ni Kalou ya. Baleta ni sa lako tiko mai na ivakaro, na ivakaro me kakua ni yaco vei keda na leqa, e. Kevaka e dua qai lako tiko ga yani me lai yaco vei koya na leqa, ia sa bale ga vua, sega ni vakarorogo. Sa ni qai yaco mai na veika ya. Au dau vakasamataka tiko mada ga qo i Amerika, e. Ni sa tukuni qo dua na cagilaba qo e lako tiko mai qo na ceva i ra. E lako, cicaka tiko mai Mexico, me na leqa na gauna qo na cagilaba qo, e. E sega sara ni vakabauta ni sega na cagilaba kaukauwa. Ia ni da raica ga ni sa lako mai na ivakaro na cagilaba, tale mada ga i na Southwest, e. Qai so sa rogoca ga ya, so sa ra biubiu sara ga. Ia vo tiko rua se tolu na siga, so sa ra kasa sara ga vavale, tou vakarau, so ra sa lai vodo na qavuka, so sa ra tekivu sara ga me ra biuta mai na vanua ya, e. Io, ira ga na sega ni vakarorogo vata kei ira na dau talaidredre, ko ra dau sega ni dau kauwaitaka tu na ivakaro, e. Dau bau kaya beka invincible. Ra nanuma, o, sega, e, na cagi qo sega ni dua na ka. Ka ga ira na wekada mai Lahaina. O, na kama ga qori, na qo sa dau kama tu ga. Ia ko na kama ko lako qo, e yali vakadua kina na ka era nanuma tiko ira, e. E vica ga na ka au via wasea tale ga, Lavo, lesu tale vei na ulutaga ni vodo motoka, e. Ena gauna sa ra vodo mai kina, sa mai tao, ni sa traffic jam, e. Vakasamataka me ra draiva mai na veitolo ni sala kece vaya mai, taura mada mai Namadi, e. Salato Road, o Kavu, tale na yaca ni gaunisala mai Namadi, Lavo, e. Padamalala. Padamalala, me ra curu kece mai i vei na Reg Avenue, e, me ra curucuru mai kea, me ra gole mai. Era qai lako kece mai Princess Road, qai mai tao kece tu. Ko na ka sara ga e yaco. Ni sa ra curucuru kece mai na veitolo ni sala kece kece, era qai mai tao kece i loma ya. Ra qai tao oti kea na yameyame sa 30 tu na fiti i cake. E sa bera sara ga. E sa bera. Ia, na itukutuku e qai tukuna tiko na noqu itokani na yakavi nikua, e tukuna o koya vei ira era lelevu era bula, era vodo basikeli. Era sa biuta sara ga na nodra motoka, era sa vaqara na basikeli kei na motovae. Ia e vica na ka au rogoca nikua mai vei na noqu itokani ena nodra sasagataka na nodra bula. Me ra to sound the alarm, e? To sound the alarm. Me vaka na nomu tukuna tiko ya, Lavo, e vica na gone ya era taro tiko mai, "Mom, what should I do? Dad, I don't know what to do. I can see the flames from the window, Dad. I don't know what to do." Me sa qai waraki Dad and Mom to tell them what to do. Stand up, open the door, hold the dog and run. E, na qai taro tale mai o gone, "Run where?" E, ko gone ya ko da dau kaya tiko gona, sa rui levu na nomuni taro. Baleta gona o ira na gone na gauna qo, tabagone qo, they are full of instructions, e? You have to tell them what to do. A, B, C, D, E. Lavo? Baleta o kemuni qasenivuli, na cava ni dau ni mai koronivuli? E dina sara ga, au qasenivuli mai Niusiladi na voleka ni 14 na yabaki, na ka sara ga eda raica na kena duidui. Ia, na ka kecekece vakamatailalai tiko, au vakasamataka mada ga, era lako ga na sitoa, lai volia ga na sucu. Kevaka e tukuna vei ira na sucu qo e lako mai vei, aha, au sega ni kila. Io. Me ra qai raica na bulumakau, ra qai kila, o, e lako mai kina na sucu ni bulumakau. E caka vakacava mai kina, ira na ka kecekece ya e sega ni tukuni vei ira. Koya ko vinaka kina vei keda mai na koro. Keda mai na koro, vakasamataka mada ga ni da susu mai na koro, e. Da qai vakarau lako mai koronivuli, sa tukuna vei iko na mataqali, iko vakasaqatavi vaka na yakavi. Iko sa kila sara tu ga ya. Qai suka na vuli me yaco i vale ya. Ni keitou lelevu toka i vale, sa noqu job o yau na vakasaqatavi vaka. Au lako mai vale, sega mada ga ni dua na tavioka e tu. E sega tale ni tukuni tiko, okay, sa sega na tavioka, na cava mo cakava? Sega, iko sa kila. O taura ga mai na vesavesa vata kei na nomu isele, o sa gutuwa sara ga vei tavioka. Were mada na tavioka, were oti sa qai musu, sa qai cavu, sa qai biu na tabana. Sa kevaka e tiko na nomu mataiva, tei vinaka tale na lima na buki ko cavuta ya, tawa mai na tavioka, sa qai lako mai vale, sa qai mai cici, kosi na tavioka, sa qai sava, sa qai biu va na kuro, o sa qai saqa, o sa qai wawa toka. Me yacova sara na lebuta, e. Io, o koya vei ira na gone qo ko ra sa mai tu qo i vavalagi, i keda na wekada. Vakarorogo tiko mai nikua, e kakana na ulu. Mosi na qavokavoka. Io. Qai koya li qo me ra sa qai taura toka na nodra talevoni veikauyaki. Io. Sa qai taio toka va na Twitter, ra lako va na Instagram, ladelade tu mai o TikTok. Io. Na ka kecekece ya sa sega vakadua, sa yali vakadua vei ira. E dua na ka ya vei keda na itubutubu. Keirau a sota kei dua na marama mai California na macawa sa oti qo. E dua tiko na luvena gone yalewa lailai, e yabaki 9. Keirau veitalanoa toka i muri kei na gone yalewa lailai qo. Au qai tarogi koya tiko, iko dua nomu talevoni? Ka sa na gone lailai, no. My mom and dad, they never bought me a phone. Oi, sa dina. O iko vinakata me dua nomu talevoni? Ka koya sega, au sega ni vakabauta ni vinaka. Oi, na cava iko cakava veisiko, na cava nomu lesoni dredre? Na wili vola. So na nodra vakatalevoni na luveda vata kei na nodra weka vakawelei na gone. E so na gone na lesu tale mai na taro ya vei keda na itubutubu, se vei keda na qase cake tiko. Na cava eda vakabiliga tiko vei ira na luveda me bibi cake vei ira? Ia, sa da guilecava tiko kina kevaka e yaco dua na mataqali leqa vaqo, e. Ka na gauna qo au sega ni ka qo, au wili vola tu ga. Au sa wilika oti kece na the series of Harry Potter. Ha? Au sa wilika oti kece. Lord of the Rings, iko sa bau wilika na ivola Lord of the Rings? Au vaqo, sega, au sarava ga na yaloyalo. Au sa wilika oti tale ga na kena ivola. Yabaki 9. Rogo toka mai liu o tinana. Kaya mai o tinana, io, na gone qori, keirau sega ni vinakati koya me vakatalevoni. Io. So na ka sara ga ya, na veivakawelei e sa yaco vei ira na luveda. Ni ra qai vuki mai me ra tarogi keda mai, ni vaqaqai keda vaka ga da tukuna tiko yani vei ira me ra cakava dua na ka ca. Na nodra vinakata me caka qo, na oti qo, caka tale qo. E tarogi kece vakadua na process. Au sega ni kila mo sauma tale vakacava na taro ya, Vuniwai Tarisi. Era na veivuke na wekada ra vakarorogo tiko mai qo. Au marautaka ni e tiki tiko ni noda veivakadreti, na veivakayadrati. Tiko mai qo Lela Luvu, survival skills me vakavulici ena veikoronivuli e Viti. Au nanuma tale kina vei iratou na Girl Guides. Vakabula tiko vei ira kece na marama qasenivuli eratou veivakatavulici na Girl Guides. Ni bula, ni bula vinaka. Au se donia mai au na Girl Guides kei na Brownies. Noqu vuli mai Nabua Primary School. Vaka tale ga kina o ira na cauravou na Scouts. Na Scouts. Au kila na veika vaqo, na soqosoqo vaqo, me ra vabulabulataki tale mai, me ra kila na gone na kena waqa na buka, vakasaqa ena buka, na teitei mada ga. E so vei ira cauravou qo me tarogi mada, o kila na tei kumala? O kila vakacava na, o kila na tei dalo? Se o kila na tei tavioka? Se vakacava Lavo, dua na ka qo e ka bibi vei kemuni na tagane, baleta ni na yaco na gauna o ni na laki vakamatavuvale me muri. Kevaka o rawa ni kila na tei tavioka, o ratou na rawa ni kana tavioka na nomu vuvale. Se vakacava Lavo? Ia. Dina sara, sa veisau na vuravura, e. Sa da sega ni tiko kece mai na koro, sa da sega ni tiko kece mai na yanuyanu. Veisau. Ia. Keda mada ga qo tou sa mai tiko valagi. Levu tale ga na wekada qo ra vakarorogo tu mai Amerika, Niusiladi, Australia, mai Canada. Dou bula vinaka na wekada mai Lodoni. Sa ra mai susu na luveda, sa ra sega ni susu mai na koro. Sa sega ni tautauvata na veika eda sa takaya mai o keda, e. Lako curuma na dredre. Ia. E tiko ga na gauna sa rawa ni da vakavulici ira kina, e. Life skills, au vakabauta e dua na ka era dau cakava vakalevu qo i Amerika na summer program, so ra dau lako sara ga. Ra dau cakava tale ga vakalevu kina camping, ra dau lako kau na laca, na siwa, ra lai vakawaqabuka veikau. E rawa ni tu tale ga na ka ya ra da vakayacora tale ga o keda, e. Vinaka. Vinaka. Au na lesu tale vei na noqu points, so just summary points vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Na kena tekivu na kama, au sa vakamacalataka oti yani, tiko tale ga na cagilaba o Dora. Na kena ikarua, ena kena sega ni tagi na alamu, era namaka tiko na lewe ni koro mai Lahaina me a gole yani e dua na tagi ni alamu, ia na alamu e tiko mai Lahaina, e alamu ga ni ualoka kei na uneune. Da kila na siga ya sega ni yaco na uneune, sega ni yaco tale ga na ualoka, a sega kina ni tagi na alamu. Na kena ikatolu, mani boko tale ga na livaliva, na kena sa lutu na livaliva, na duru livaliva ena siga Moniti. Sa mani tukuni kina ena veikoronivuli me ra sogo. So schools were closed on that day. Koya ko ra levu kina na gone era tiko voli kina i vale, ka sa tekivu me tubu cake tiko kina iwiliwili vei ira na vakaleqai, ka kilai kina ni levu sara ga vei ira na luveda na gone era leqa ena kama oqo. Baleta ni o Tavat kei na rau cakacaka. Vaka tale ga kina vei ira na tabagone era yabaki 18 lako cake, era cakacaka na siga ya. Kena ikava, e dua ga na gaunisala. One road in, one road out. Ra draiva kece mai na dua vata ga na gauna ya, tao kece kina na veika taucoko. Kena ikalima, na vakayagataki ni motoka. Kevaka da kila ni sa yaco na leqa tubukoso vaya, da vaqara tale eso na gaunisala. Me vaka eso ra vodo basikeli, eso ra laki vaqara na motopai, ko ra totolo kina na nodra draiva, totolo kina yani e taudaku ni koro Lahaina, e. Na kena ikaono, na complacency. Me vaka daru veitalanoataka tiko ya, ni na vanua Maui e dua na vanua e sa dau kamakama wasoma. E, sa levu na gauna sa laurai tiko ga mai na kubou na kama. Oi, na oti qo eratou na gole na tabana ni bokobuka, eratou na lai bokoca na kama. Sega na ka. Ia ko qo qai duatani, sa lako mai na kama, qai lako vata mai o Dora. Qai riva kece na veika kece ya, mai yaco kina na kama qo. Dua tale ya na veika me baleta na saravanua, eratou kerekere tiko na matanitu o Hawaii kei na yanuyanu o Maui, e sogo tiko o Lahaina ena gauna oqo, ia na vo ni veiyanuyanu tale eso, wili kina o Kahului, o Hana, kei na veivanua tale eso e dola tiko, tiko kina na veiotela, era kerekere tiko ga o ratou na kovana kei Maui me kakua ni dua e lako yani i Lahaina. Na vo ni veivanua tale eso e dola tiko na veiotela, era kerekere tale tiko ga vei ira na gole yani, ke rawa ni ra cau, se ra kauta tiko mai so na ka me mai yaga vei ira na lewe ni vanua, e. Dua tale ya e levu ra gadreva vakalevu na laca. Na vale laca, baleta ni e rauta ni 200 na vale era vakareyali. 500 era vakacacani. E tamani wiliwili levu qo, Lavo. 6 na bilioni na levu ni lavo, ena kena biu vata na wiliwili ni veika e mai yaco na kena kama, e. Rauta toka na kena iwiliwili ya. Ia, vei ira na loma ni tauni o Lahaina, e tukuni gona kina ni dua ga na vale a bula toka mai bati ni wai. Me vaka vakamacalataka toka ya o Lavo, e. Rau na taukei ni vale, e rau gade tiko mai Amerika, mai Massachusetts, ena voleka ni vaya i New York, e. Sa lako mai na qiri ni sa tukuni ni sa kama o Lahaina, rau sa tabaka mada ga na tagi, rau sa kila o rau sa kama na neirau vale. Rau qai kidacala o rau ni sa gole yani e dua na video, e dua e taura na helicopter, e cakava na video ena baravi kei Lahaina. Era kama yavu kece na veivalevale kece na baravi kei Lahaina. E dua ga na vale e duri tu, na nodrau vale na veiwatini qo. Rau sa qai vakatarogi, na cava na vuna e sega ni kama kina na nodrau vale? Sa qai rau vakamacalataka na rau na veiwatini qo, rau sa veiwatini qase toka, rau sa vakacegu mai na nodrau cakacaka. Rau qai tukuna o rau ni rau vakayagataka na fire resistant materials ena nodrau vale. E wili kina na katubaleka vata kei na kau e rau vakayagataka, it's fire resistant. Qai tukuni tale ga na nodrau bai ni vale, e rau biuta kina na vatu lelevu, na river rocks. O koya e takosova kina, e sega ni takoso rawa kina na yameyame. Na yameyame e cawiri ena nodrau yasa ni vale. O yau dua na ka au sa qoroqoro sara ga kina, e Lavo, e. Kena ibalebale vei iratou na wekada mai Levuka, kevaka dou vakarorogo tiko mai, na wekada mai Levuka, Ovalau, o Levuka e heritage town. Levu tale tiko ga na vale makawa mai na 1800. Kena ibalebale sa dua na ka ya na kena gadrevi me taqomaki na yasa ni koro, ni koro makawa mai Levuka, me qarauni de lakolako. E mani kama ena dua na gauna, ia me qarauni na kau beka e vakayagataki se na katubaleka era biu tiko ena category ya as fire resistant materials. Au mada ga au qoroqoro sara ga kina, Lavo. Kei na kena iotioti ga au via wasea vei kemuni na veiwekani, na Red Cross, vei kemuni na via cau ni o ni veitaratara kina, se na Hawaii Community Foundation. E ni gole ga na website, ni taipataki kina na Red Cross e Amerika, se Red Cross Hawaii, se na Hawaii Community Foundation, ni oni veitaratara kina mo ni cau kina. E a vei kemuni na vinakata mo ni cau, e. Ni se bera ga ni mai cava noqu vakamacala, niu wasea tale qo mo Leo, o Lavo, na marama e kilai levu o Oprah Winfrey. Mani lesu tale o koya, rogo tale dua na nona video na mataka nikua, lesu tale o koya vei ira na wekada na Hawaii, ko sa kama na nodra vale, lai raici ira tale. Ena vica na siga qo, mani tukuni gona kina ira vinakata vakalevu ira na isulu e loma, na nodra tatara na isulu e loma. Qai mani qiri wavoki o Oprah ena veisitoa e Maui, ena iwiliwili e gadreva o koya, e sega mada ga ni tiko rawa Hawaii. Qai mani qiri o koya vei na dua na kabani levu eratou dau bulia na isulu, na tatara vata kei na isulu e loma, eratou qai tukuna mai vei Oprah ni keitou na vakauta beka yani, e vica beka na kena iwiliwili, Lavo, tamani wiliwili vei tamera, e? Via dua poidi vica tiko na milioni eratou bolea me ratou solia mai vei Oprah. Na marama qo ni kila ni marama kilai levu, e? Sa qai tukuna o Oprah, o, sa rui mani wiliwili levu qori. Kevaka dou rawa ni solia mada ga mai 50,000 na isulu e loma, na tatara, keitou na marautaka. Na tiki ni gauna sara ga qo sa vakavukaci mai kina mai Amerika na nodra isulu e loma o ira na wekada era vakaleqai ena kama. Au marautaka gona kina na marama qo o Oprah Winfrey ena nona gole tiko ga o koya vei ira na veiwekani ka vakaleqai na nodra vale. Ena nona gole tiko ga o koya, lai taro tiko o koya, na cava dou vinakata? Na cava dou vinakata? Isa, da vakavinavinaka kina ni tu o ira na mataqali wekada vaka oqo. Se vakacava, Lavo? Donu vinaka. Rogorogo vinaka na nomu vakamacala tiko. Io, na vo ni yaya au sa kerea vei Oprah me kau ena vanua veiwekani ratou tiko qo i Viti Levu, i Ra, ratou na wekaqu mai Ba, ratou na wekaqu mai Serua vata kei Namosi. Sa na lako kina na yaya vei ira na marama me nodra. Sa tukuna mai o Oprah sa donu. Totoka vakaoti. Vinaka vakalevu. Au sa vakavinavinaka vei Nau Oprah. Isa. O koya ko Lavo, o Oprah e tako. Isa, io. Io, rogorogo vinaka, vuniwai Tarisi, au, dua na ka noqu marautaka tiko niu raica tiko na veivuke ena yaco mai vei ira na wekada, io. Na leqa vakacalaka vaqo e yaco tiko. Dua na wekada qo e taro tiko mai o Saniana Kumuale, cava na vuna era sega ni suka kina vakatotolo o ira na wekada era cakacaka tiko me ra lai raici na luveda. Kevaka o na rogoca vakavinaka na veitalanoa e yaco tiko qo, e dua ga na gaunisala e cici tiko na vanua ya. Na gauna sa lako mai kina na kama, na gaunisala ya, eratou sa sogota sara ga na tabana ni ovisa me kakua tale ni dua e lako i loma se dua e lako mai tuba. Ia, ia ra vakabauta era na sauma beka vinaka kina na nomuni taro na veika e vakadomobula tiko vata kei na totolo ni kama qo. Au kila e viavia lailai mai na veimama ni aua sa vakavolivolita na taoni qo, na kama qo baleta ni riva tiko yani na cagilaba ya. Dua ni rau veikotokotoni levu keirau kaya tiko na cagilaba ya tiko beka na category 3. Lai yaco yani na category 4, 60 na maile dua na aua ya, viavia 120 kei na 150. E 160 na kilomita dua na aua. Dua na veika kecekece ya vakavolita e riva tiko na ka qo, e vakatabui me dua me curu loma se dua e lako mai tuba. Keirau qai rogoca dua na veitalanoa nikua ni dua na turaga, na gauna sa lako mai kina vei iratou na tarova tu na vanua me lako kina, ratou sa kaya vei koya, sega ni rawa ni o lako, ko sa leqataka tiko na nona vuvale me curu i loma. Ratou qai tarovi koya na vosa, tukuna na vosa, sega, iko sega ni rawa ni lako. Dua na ka qai cakava na turaga qo, e qai basuka na ilaki na vanua ratou tu kina ratou. Ia, ratou sa sega ni tarovi koya rawa na ovisa, sa qai lako. Vuniwai Tarisi, e cava e vakayagataka koya, na motovaisi se cici ga na yavana? Kaya cici ga na yavana, e? E sega, au kila qai tukuni ni laki vaqara mai dua na moped. Ia, vaqara mai dua na motopai lailai. Ia, me cici ga me lai kauti, me lai vueti iratou na nona matavuvale. Vueti iratou na nodratou matavuvale. Ia, na koya na moped, sega ni via kauti iratou na ovisa, sa nanumi iratou tiko na luvedratou vata kei iratou nodratou vuvale. Na koya na moped, gutuwa yani va na vale ya, ratou sa tiko mai, kauti iratou mai. Na nodratou cabe ga mai na ika ya, sa kama kece mai vakadua na yasa ni taoni ya. Au vakabauta ya na sauma vinaka kina na nomuni taro, Saniana, na veika e yaco tiko, e. Ia, ni ra qai vuki na tamata me ra qai cici yani kea. Ratou sa kaya na ovisa, sega, ni kua ni curu i loma ke me veitalia kevaka sa dua na leqa vei iratou ya, mo kua ni lako i loma, ni lai vakalevutaka na leqa. Ia, da kila na nodra cakacaka na tabana ni ovisa vata kei ira na tabana ni bokobuka, era na vinakati ira me ra vukei keda. E tiko na noda gauna meda veivuke. Ia na cava tale me caka, e? Ni sa yaco na mataqali leqa vaka oqo. Sa donu vinaka sara ga, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Au kila vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ya ga e so na itukutuku buta katakata keirau via wasea tiko yani ena yatu Hawaii ena yakavi vinaka ni siga nikua. Se dua ni tiko ga na katakata oqo na yakavi oqo, oqo se iriiri tiko. Katakata sara tiko ga na draki ena gauna oqo. Vei keimami ena yanuyanu oqo Hawaii, na yanuyanu levu Hawaii. Ni dau katakata ga vaka na draki, keimami sa gole sara ga i waitui. E batabata vinaka tu na waitui me keimami lai sili. Baleta ni dua ni tiko na summer, e. Au kila ni qai vula Sepiteba oqo sa na tekivu me batabata mai vei ratou na ceva i ra ni vuravura, sa ratou na tekivu me ratou katakata mai, sa na veisau na nodatou draki. Ia, e vakaciriloloma dina, e, na veika me yaco vei ratou na wekada mai Lahaina. E levu na ka e dodonu me a yaco, e. Matai ya na kena sega ni kau yani na alamu, se na kena tagi na alamu, me rawa ni tukuna yani vei ira me ra rogoca na nodra mona livaliva se na nodra talevoni veikauyaki, baleta ni sa boko tu na livaliva ena siga Moniti. Sa liwa tiko mai na cagilaba, lutu na duru ni livaliva, lutuka na vunikau, tekivu na kama, sa boko sara ga kea na livaliva. Levu na nodra talevoni sa sega tu ni yavala. Dua tale ga na ka qai yaco Lavo, vei ratou na bokobuka, ko ratou lewe vica ko ratou a tiko, kena vo ratou gole i Lihue, me ratou laki bokobuka ena tai ni yanuyanu kadua. E qai laurai ni na nodratou pressure ni wai tu sara tu ga i ra. Baleta ni maca tiko na wai. Ko sara ga ya. Baleta na yanuyanu oqo o Maui, e dua na ka sa dau leqa sara tu ga vakalevu na maca ni wai, e, so drought. Na wai, e levu na wekada na kai Hawaii era rarawataka tiko baleta na otela ko sa ra tekivu taratara wavoki na yanuyanu oqo Maui, era vakayagataka tiko na wai, e, they draining the water, e. Sa qai lako vata kina na teitei. Tamani teitei levu oqo na ranching oqo, e gadrevi kina vakalevu na wai. Ko na wai me ra vakayagataka na lewe ni vanua, sa ratou lai vakayagataka tiko ratou na vulagi. Me vaka na saravanua, e tiki sara tiko ga ni nodra rawa ilavo na wekada na era tiko e Maui, e. Ko gona kina e ratou kerekere tiko ena wekada mai Maui, era dolava tu na nodratou yanuyanu me ra gole yani kina o ira na laki saravanua, me ra kakua ga ni yaco ga ni Lahaina. Me ra gole tale na vo tale ni veiotela eso, dola tiko na yanuyanu. Ia, kevaka ra gole yani ke rawa ni so na ka era cau ki vei ira na vakaleqai ena kama. Lavo? Io, donu vinaka sara ga ya. Au vakasamataka tiko na leqa ni wai ya, o ira na otela lelevu era duri tu mai kea, era taukei na otela ga ya. O ira na wekada ra vakailavo oqo, ra vakavatu oqo, era tu i Amerika, era mai tara na nodra otela, ni vanua mamaca na vanua oqo o Hawaii, vakabibi o Maui, na ka ga era cakava ira na nodra wai, era qiva, ra qiva na loma ni qele. Me ra lai vana yani na water table era, me lako mai kina na spring ena loma ni, baleta ni volcanic island, vaka na yanuyanu kece oqo. Na vatu ratou caka ga na boa, me lai biligi ga na vatu era, me lai yacova na water table. Koya na surface water vei ira na wekada, sa bau vaka ga me cakava na matanitu me vukea na ivurevure ni wai me rawa ni kaukauwa. Ena gauna e vinakati kina me boko kina na buka, e. Niu vakabauta na veika e yaco oqo ena veisautaka e levu na ka. Vakabauta keimami na marau tiko na lewe i Hawaii ni lako tiko mai na president. Ni mataka me veisiko wavoki tiko na vanua oqo, era na veisautaka e levu na vakatulewa, vakabibi ena vuku ni wai, me vukea na vica na yanuyanu oqo ni dau leqa vakalevu kina wai. Vaka ga na yatu Yasawa. Vata kei na vo so na vanua ena yatu Lau, vanua sigasiga eratou kina wekada, sega ni levu kina na wai, eratou dau lako na mineral resources i Suva, me ratou dau lai kelia so na vanua ya, me vukei ira na wekada na nodra igunugunu, e. E va tiko ya, dua na tiki ni noda bula levu na wai. Rawa kina na vakasasaqa, rawa kina na gunu, rawa mada ga kina na noda bula veisiga, veitalia qai lai boko vamalua na buka, me rawa tiko mada ga na wai na nodra bula na marama, na gone, na noda veiqaravi ena veisiga. Ni va tiko kina na vanua, baleta ni vanua sigasiga, da raica tiko na itaba qo, raica na vunikau e duri tu qo, sega ni veitaba qo me da raica qo me da qoroi tu. Na veigauna kece, na gauna ni lauqa ni yaco mai kina i Hawaii, na vanua qo Maui, isa na yanuyanu qo Lahaina, e va sara tu ga qo na kena irairai. Ko cavuta tiko na vosa valagi, era kaya tiko na kai valagi na dry fuel, e. Sa na buka ga sa wawa tu qo. Wawa ga me waqa ga e dua na ka me viriti kena, kama na kau, kama na veika kecekece tu na qele. Kevaka qai riva ni lako tiko mai na cagi, me vaka na cagilaba o Dora, sa qai vakavuna sara ga na kena yaco na leqa e sega ni namaki qo na kena vakadomobula. Da raica tiko na ka tukuna tiko ya na kovana. kei Hawaii, na kama levu taudua ena loma ni 100 na yabaki ena itukutuku ni bula ni kama ena vanua levu qo Amerika, the history of fire for the last century. Qo dua na kama vakaloloma ni sa lai yacova na 111 na kedra iwiliwili na wekada ra vakaleqa na nodra bula, e. Donu sara ga, e, vinaka vakalevu. Taro tiko mai qo e Lina Raivalita, io, donu vinaka. Na tekivu ga ni kama ya baleta na wa ni livaliva, na duru livaliva sara ga kemuni noqu marama e Lina. Duru ni livaliva e tacavu sara ga, ka bale, baleta na cagilaba e liwa tiko, e. Koya na veika na gauna sa bale kina na duru ni livaliva, na duru ni livaliva e buse bula tu. Ka katia na vunikau kei na co, ko ra mamaca tu, sa tekivu sara ga kina e meame. Mai na siga Moniti ya na kena bale, sa musu kina na nodra livaliva, sa sega tu ni on tu na nodra livaliva. Sa ra qai waraka tiko gona o ira, era qo ira na veiwekani ra qai tukutuku mai. Keitou waraka tiko me tagi na alarm se me a lako yani dua na kaci. Sega, baleta ni sa boko tu na nodra livaliva, ra sega ni ra ciqoma rawa e dua na ka vei na nodra telefoni, e. Sogo kina koronivuli, ko sa qai vakavuna o ira na gone me ra tiko voli ga i vale. Kalou ca, qai 3 na kaloko ya sa tekivu suru mai na yameyame levu mai na ulunivanua ka mai kama kina na tauni o Lahaina. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na veiwekani ena nomuni sema mai nikua. Levu sara na ka da mai veiwaseitaka, da mai veiwaseitaka tale ga so na vakasama vovou, so ra wasea tale tiko ga mai. Vinaka vakalevu Lela Luvu, Titi Le Vakadewa Vosa, vinaka vakalevu Radini, vei kemuni tale ga dua qo e yaca tiko vakaJavani. Bula vinaka, noqu weka. O kila e sema tale tiko ga mai Japani o koya. Vaqara tiko ga na yacana. Vinaka vakalevu na veisemati tiko mai, da soli vakasama ena veitalanoa nikua, e. Vinaka vakalevu sara. Au sa vakamoce tiko yani vei kemuni. Au na solia tale qo vei Lavo me na tinia na noda veitalanoa. Na qai dua tale na siga qo keirau na qai veibulagoci tale yani. Vinaka vakalevu. Na wekada o Suzuki Yamato, Doctor Tarisi, io. Vinaka vakalevu sara na nomuni cau tiko mai, nomuni sema tiko mai. Io, e dina ni yaco tiko na veitalanoa qo mada ga, dua ka noqu, au vakasamataka sara tiko na vuvale era vakaleqai na wekadra, e. Da rogoca na domo ni tagi, so na katokatoni e yaco tiko mai na nodra sa, na tagi na domo e levu. E so na itubutubu ni ra sa rogoca ni ra sa leqa na luvedra. Io, da na rogo, keitou lai sili tiko nikua, da na baravi qo i ke, talanoa tiko e vica na marama, e so na wekadra voleka era vakaleqai, e. Sa dua na ka na kena tarai keirau tiko ni keirau rogoca tiko na nona italanoa. Keitou veitalanoa tiko, waiti caka tiko na sili. Vakamacalataka tiko o koya na, ni qai lai laurai na gadra o ira na wekada ko sa ra sega ni kilai rawa, e. Vata kei na nodra manumanu, ni o ira na wekada ko na vavalagi, da kila, era dau kauwaitaka vakalevu na nodra koli se na nodra pusi se tiko i vale. Ia, ni e vaka ga na luvedra. Ni ra qai lako i nodra vale me qai ra qai rai, sa ra sega ni kila tu na kena irairai. Sa dua na ka na kena tarai ira tiko, e. Vinaka vakalevu vei keda kece na wekada eda veivuke tiko mai na nodra masulaki. E levu na wekada ko era sotava tu na rarawa, na vutugu, na mosi vata kei na osi. Vaka ga da vakasamataka kevaka e leqa dua na wekada voleka. Kevaka mada ga e leqa na wekada voleka in natural cause, eda rarawa, e. Ke vakacava qo ni dua sa bula dodonu vinaka tu se soro na gone lalai. E qai yaco vei ira na leqa, tawa namaki, e rawa ni tarovi. Koya ga au vakavinavinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai. Vinaka vakalevu, Doctor Tarisi, na veibulagoci tiko na vatavata qo. Vakabauta era na qai sarava tiko ira na bera mai. Ni moce toka mada na wekada ena yasana 14, vei kemuni na turaga, na marama, kece na noda vulagi dokai o ni sema tiko mai na bogi nikua. Ni moce toka mada, mahalo nui loa. Vinaka, vinaka vakalevu sara, keirau sa vakamoce yani. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Da na qai sota tale dua na siga tiko qo e matada. Au nuitaka ni o ni marautaka na tekivu ni dua na macawa vou. Ena siga Moniti mai Viti, keitou se Siga Tabu tiko qo, sa mataka lailai tiko ni Moniti qo vei keitou e Hawaii. Kalougata tiko na bula, nuitaki ni da na qai sota tale ena gauna ka tarava. Keirau sa loloma sara tu yani, ni moce mada. Vinaka vakalevu.